biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo. I bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa Tur, tantu grandi ku chiki, nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa. Stop ku mal costumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos convivencia, ban alsa e potencia di nos pueblo di Kòrsou. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir. Libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Bon dia, bon dia. Nos ta bek i bon tardi, nos amigonan na Hulanda. Nos ta bek. Keto bai nos ta schuif un tiki mas tempran di manera ku nos ta laga despues di diesnor habrí pa otro programashonnan ku por tin riba entrevista ku. Awe tema ta sumamente interesante pasobra Gerardo Angelica tambe ta join nos. E tema ta sumamente interesante pasobra tin un par di kos ku nos mester trata otro. Nos kier sa ku ta nos so a lucha ku gobièrnunan ku kosnan ku no a kana bon. P'esei e programa kuminsá ku esaki. I Pierre Love skibi na diesnuebe sinkuenta i kuater, Mi tera. E pida tera aki ku Dios den su kapricho a laga spruit fo'i den laman ta di mi. Mi rais ta chupa na su pechu. Biba riba sanger di solo ku a kore marka su historia. Ma kuchi den tristesa i tur den ultrahe riba su konfort di odio, prepará pa poko bèrgwensa. P'esei si awor mi lanta grita, Ladronisia! Pasobra e pida baranka aki ta di mi. Antes ta tin ladronisia, awe nos ta yam'el partidismo, slèk kos pa amigunan, regla pastechi, nos ta dun'é otro nòmber i otro nifikashon. Awe mi ta bai ku un par di amigu riba Facebook ku ami a sera konosí ku nan, pasobra algun di e preguntanan ku nos ta hasi nos mes anto ku hopi bia e polítiko no ke duna un kontesta kla riba dje, ta finalmente riba ken nan ta zero nan kampaña. Pasobra bo si a bira kla, nan ta tras di segmentonan klave den nos komunidat. Hopi no a zero bon bon en riba hobennan Guerda Mercelina si hasi esei. Pero bo ta mira un búskeda di e migrantenan ku ta riba nos isla, tur kampaña a zero en riba nan. Nos ta mira e penshonado ku di ripente frontal ta bisa nan vota pa nos partido pasobra nos lo nifiká awor si algu pa bosnan. Anto e mesun partidonan ku ta den gobièrnu ku no a nifiká nada pa e migrantenan ni pa e penshonadonan ta drenta den nan bario. Hopi bia nan no ta bai ni kombersashon ku hendenan den bario, nan tin ke kos den brievenbus ku ta un forma di kobardia. Loke nan tin di hasi ta tene mesun kurashi ku e predikadornan, Testigunan di Yehova, ku ta sali nan kas ku e propósito pa kompartí un bon nobo di kon un gobièrnu kompletamente no mundial lo bai trese kambio, pero no ku hende na kabes, sino Hesus na kabes. Anto nan si ta bati na porta, nan si ta permití abo ku no ke dialogá papia koe chambon ku nan, ultrahá nan, hasi chiste di nan. Anto wou abo ta drenta den e bario ei meskos ku nan, pero bo no tin e kurashi pa hende kore ku bo. Bo no tin un kurashi pa hende bisa bo kon desapuntá nan ta ku bo. E kon diferensha entre Testigo di Jehovanan ku abo ta ku te ainda nan liña di predikashon keda meskos. Un gobièrnu humano lo no trese solushon pasobra nan ta usurpando posishon i dor di usurpá e posishon ei komo ser humano muribundo ta regla kosnan pa nan mes, nan amigunan, nan konosirnan, anto hopi bia no ta interes di pueblo. Nan no ta garantisá pas, nan no ta garantisá prosperidat, pobresa ta oumentá i ta manera e Beibel mes ta bisa, finalmente bo ta haña e bobo sintá na porta di siudatnan, no, e sabí sintá na porta di siudatnan, anto e bobonan ta goberná. Bobo den e sentido ku nan no tin e kurason pa hasi loke ta korekto i ku nan no tin problema pa gaña, nan ta yam'é awe spin, nan ta hañ'é awe bira palabra. Anto promé ku mi trese mi guest aden, den e biramentu di palabra neinannan tin un persepshon ku ta bai biba riba su mes. So awe den medio sosial mes ora nan ta bai ataká. Pa wak un par di karikatura ku a sali pasobra ta importante pa forma persepshon. E karikaturanan aki por ta formá pa hendenan di partido, pero e por ta formá pa hendenan rabiá ku partidonan. Esun akinan. Man, movementu anti-nashon. Kòrsou ta krese na pobresa i debe. Esaki, 19 mart 2021, sigui kana ku par pa abismo, kareda di biná a kaba. Esaki, maestro di maestra den struktura pa desgrasiá e pais. Esaki, Dirty Rugby no papia di nos, papia di abo. Bo ta un bèrgwensa pa pueblo. E prome minister mas malu di historia, Palu Joe. Dikon mi ta pone así? Pasobra ariba sierto momento e rabia aki ta bai asina leu ku tiki e falta di respet ta bai pasobra a sali un kantidat di mofa di diferente ministernan. Tur minister a ser pintá komo komo payaso, anto akinan nan ta bisa momo ta nifiká momo esun ku bo tin di bak. Anto riba kiko nan ta nan ta zoom in? Nan ta zoom in konsientemente, ma musa bosnan ayera, construyamos hunto la siguiente etapa de nuestro futuro. Cual futuro? Nan a bisa bon kla e ora einan un kantidat di kos ku nan lo por nifiká pa e migrantenan bou di sierto kondishonnan, pero ku e migrante no sa awor kinan. Otro palabra, nan kier sa ku e migrantenan ta basta bobo ku si bo no deskribí ki ora e loke bo ta bai nifiká pa nan ta, ku nan ta vota pa bo. Ora ta kuantu hende? Bo ta ei, bo ta hasi riba 20.000 hende. No? Pueblo Soberano meskos. Compatriota, reciba una invitación para un encuentro ameno en las sedes del Partido Nacional. Todos los latinos, dominicanos, colombianos, venezolanos, haitianos. Pero entrevistanan ku nos a pasa pa busnan wak i ku ta ser publiká ta mustra bo ku ora mirato nan no ta dunando tur e informashonnan nesesario pasobra e informashonnan lo tabata klave, no? Tin esaki tambe, un rumbo pa kambio di mi posishon. Dikon esei a sali? Esei a sali pasobra a hasi un pregunta klave, anto e pregunta nei ta klave. P'esei, a debe pone riba mesa, mi ta bai wak si Henry por yuda mi, Henry Seni por yuda mi. Ta kua ta e pregunta? Ta normal pa nos puntra e polítiko ku ta aspirá pa drenta parlamento, ku muy probablemente ta kandidatonan pa gobernashon, pasa fo'i djabó si nan ta di akuerdo ku e maneho ku man ku par a hiba. Pasobra si nan ta di akuerdo ku loke man ku par a hiba, nan tin no di bai den kontienda tòg, laga nan sigui goberná. Awor si nan no ta di akuerdo ku nan, pregunta ta, kiko bo no ta di akuerdo ku nan? Anto, si bo no ta di akuerdo ku nan, te na unda bo no ta di akuerdo ku nan? Bo ta di akuerdo ku promé ku diesnuebe di mart e gobièrnu a firma un konvenio ku ta mara abo ku ta bai drenta gobièrnu aki pa seis aña, anto bo no sa kontenido di koho? Bo sa si kiko ta landa un pakèt ku nan a firma? Ora ku manda firma e landa pakèt aki nan. Anto si bo no duna un kontesta enanan, anto di abo ta hasi bo mes ridíkulo. Wak e video ku a bai rònt. Mi ta pone pasobra tur hende wak e. Por a puntra per señora di PNP ta kla pa traha ku Partido par? Esei ta un pregunta. Señora Nacional ta kla pa traha ku Partido par? Mi no ta pa Eno, ba sali malu kaba. Partido Nacional ta papia na momento cu su ora yega mi ta kere nos tin cu laga pueblo papia, ora pueblo papia Partido Nacional lo papia. Eso sei tur hende muri. Si e pueblo ke sa prome ku e voto ke ta duna e ta bolbe bai na mesun gobierno. It was at this moment that he knew, he fucked up. Ke si, e nan bo ta mira ku hendenan no ta kens. Bo mester haña un kontesta. Awor si bo no ke duna un kontesta, ta nifiká ku muy probablemente bo ta kontemplando ku pa ta den gobièrnu bo ta traha ku tur esnan ku a pone pueblo subi kaya papia kla bisa ku nan ta kontra di lokual ta sosodé. Sin papia kuenta di e hinka nos den problema ku Venezuela, sin papia kuenta ku nos a pèrdè 25%, sin papia kuenta di e deal ku Insel Air di 30 mion ku awor nan di nan ta bai wak ku nan ta hesei bèk, unda e shen mion ta ku di ku ta tin, unda konektividat a keda den e lockdown. I tambe nos ta lubidá ku meskos ku nos ta hasi pregunta, mundu tambe ta hasi preguntanan bastante ferfel. Nan mi djis mustra bosnan. Abogadonan ta hiba World Health Organization dilanti wes pa. despistá mundu ku loke nan a yama e pandemia di corona. Otro headline ta, No ta corona a causa e problema di economia. T'e gobiernonan tur caminda, incluso di Corsou, a causa e problema. Anto, mi ta cita un top investigador na World Health Organization ku ta bisa no tin prueba di ku e e corona vaccine ei lo stop kualke transmishon di e virus. Awor ta kiko t'e problema rònt parti di mundu ku nos tambe ta sigui Paso gobierno hulandes di nos no tin denkvermogen, anto esun ku sali gaña tur sobrá ta siguié. Bush a bisa ban ku e Saddam Hussein pasobra e tin arma nuklear, Inglatera join, Hulanda join, nan mata e hòmber, nan por un modo di establesé un òrdu mas mihó, frakasá. Resistensia di pueblo tòg a lanta ISIS. Anto awor ku mundu ta mira ku tin un problema bastante serio, no solamente ku sosialismo, kapitalismo, tur e ismonan a faya, pueblo ta hopi rabiá ku tur e gobièrnunan i polítikonan ku ta gaña hasi loke nan kier, hiba e pais finalmente na bankrut, hinka nan mes den tur tipo di komersialado den kompanianan di gobièrnu, no na Kòrsou so, rònt parti di mundu, i protegé e élite ku no ta paga belasting, anto ta sigui chupa esun ku no ta paga belasting i hinka hende den pobresa. Anto awor aki ke reset mundu, anto dor di reset mundu nan ke bin ku un sistema nobo, mi sa kon ismo nan lo yam'é, kaminda abo no tin propiedat. Mi ta yama bo menina Harry Isé. Harry, bon dia. Bo mic ta será. Bo mic ta sera. Bo mic, bo mic ta sera. Dikon bo mic ta sera? Sorry. Bon dia, bon dia, bon dia. Harry, yuda mi. Bon, mi ta contento ku bo te, pasobra wak. Ariba cierto momento, pueblo ta fadá di un cantidad di cos ku a tuma lugar. I si ta bai tin cambio, Hulanda ke cambio, mundo ke cambio, Merca ke cambio, nos tambe ke cambio. Ta kua ta e preguntanan ku abo lo yuda nos hasi pa partidonan laga nan maskara kai pa nos sa promé ku nan drenta si nan ta bolbe bai gaña meskos otro lugá. So si Marco Par a hasi asina mal trabou ku a lanta asina tantu partido ku ta bai seka pueblo pa pueblo bin ku karanan nobo anto un dje karanan ku segun nan a gana elekshon kaba ku ta nashonal ku post nan riba bala ku nan lo saka shete asiento pero ku ta e niun di nan kombersa kuné abi lo me Gwendel Gwendelin si Gwendel Mercelina si papia kuné i ora mi bisa mi ta e niun hende pasobra mi a puntra Ramon ku ta guia e kampaña pero nan no ta interesa e kombersa nan ta traha jingle nan ta spreek in nan ta traha komunikado nan manda komunikado mi di no manda un hende bin splika mi e komunikado yuda mi wak ta kua ta e preguntanan ku nos mester hasi. Bo sa, bo sa Tico, um, m'a tende bo introduccion. Um, mi tambe ta volg e cosnan hopi de cerca. Anto mi tin cu bisa bo cu mi ta sumamente sorprendí di un banda y di otro banda no. Um, si bo mira e ultimo cuater añanan con a trata um, cierto gremionan den nos comunidad, numero op haitiano, dominicano y venezolanonan, Um, na spañol otro palabra ta bisa cero por la izquierda. Ta hendenan ku nos niun hende ta sa ku nan ta existi. Um, ta kos di opruim, um, opruim staat netjes. Niun hende no a interesá den nan, den nan forma di biba. Nan ta kom rond, konta ku nan, nan sistema di, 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 di zorgverzekering. Niun hende interesá nada den den aki. Anto, e ta, e ta, e ta sorprendé bo, di repente bo ta mira tur sorto di propaganda na spañó ku pe simpel motibu pa atraé e grupo ei. Ami no konosé ni de grupo ei, pero mari mi ta konosé. Lo mi a bisa nan, no nan kenta poko awa, no tira tras di hende nei. Pasobra e kos aki ta un abuso bibu. Ta un abuso bibu, ruman. Pasobra, Ta hendenan ku nunca no take care p'e. Anto awor ku ora di elekshon tur hende ke nan voto. No ta bon. Un otro punto ku bo a toka ta e punto di bisa for di trempan ku ken bo ta traha. Nos a tin ku den nos seno nos a analisá sierto kosnan, anto si mi kue un un kòrda bo un por ehèmpel un MFK ku ta un partido eksistente ku asiento den den Staten ku a vosiferá duidelijk tende ami si no ta traha kende nei. Bo ta haña un nashonal ku ku tur respet ta saliendo fo'i kai morto kanando den Santana pa subi kaminda di Rodeweg. Anto mi no sa ku si ta ami ta nashonal na e momentonan aki ku lo ma sluit hende uit. Anto mi ta kere te esei nan ta voorzichtig kuné pasobra bo por tin masha hopi publikashon i ponensia kuantu asiento ku bo tin saka, pero yun de kos tin ta yuda bo ora diesnuebe yega a bira ku bo saka un yun òf ta un bo a saka. Anto kaminda bo a sluit di hende uit, anto esnan ku por yuda bo den e gobièrnu bo ta bisa bo bon sluit nos uit ke di fowo. Mi ta kere te esei ta nan miedu. Anto di un banda mi por komprondé. Di un banda mi por komprondé, pero nos mester analisá si loke a susedé e último kuater añanan aki na Kòrsou ta un pregunta hopi grandi pa nos ku ta sigui polítika di puntra tin hende bèrdat ku ke traha kende ne? Sí, Mi, ok. mi ta puntra. Sí, no, no, pero esei ta un pregunta clave. Mi ta comprende cu bo ta cauteloso, pero door di cu bo ta cauteloso, bo ta mustrando cu bo ta mas interesa den bo mes posicion cu den e interes. Bo ta bisa, wel, bo sa kico? Si nan ta willing pa construi tanto mil cas, si nan ta willing pa haci esaki, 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 Anto mi ta traha ku tur hende ku ke hasi ke esaki. So bo por ta diplomátiko, bo ta traha bo lista fecha bo paso un ta esei ta e programa di gobernashon ku bo ta bai usa pa bo negoshá. Bo ta bisa tende ki diplomátikamente ami ke traha tantu mil kas pa pueblo ta nifiká nos ta eliminá tur wachtlijst. No es eso, no es eso Tico. Mi ta kere wak Esun ku pensa ku nan tin ku bai traha ku un ku ku e partidonan ei, par òf man, nan mester gooi e e maneho enteramente over andere boeg. Pasobra e maneho ku nan a hiba no ta un maneho ku a yuda e pais direktamente ku nada. Por ta el a yuda amigunan, el a yuda famia konsultanan, pero e e e chichi di Sere Fortuna no a bai dilanti, al kontrari. E ta sintié mas atras ku nunka. Anto abra ami ta esei, esei ta mi preokupashon. Mi preokupashon ta na momento ku esnan mas prudente den e pais haña e oportunidat di di bira mihó hende. Anto e último kuater añanan aki, sorry, e kos no a sosodé. Anto bo sa kiko ta ta mi miedu? Mi no sa ku mi tin mag ekspresá e kos aki, pero bo sa kiko ta mi miedu? Mi miedu ta, mi ta sinti ku tòg tin hopi hende, tòg tin hopi hende ta papiando ku e kuater aña aki no tabata dje mal ei. E kuater aña aki nos mester bolbe duna nan un oportunidat. Bo sa, anto, ya, ami ta tene mi kurason pa elekshon. Sin gaya, ami no por pronostiká nada. Mi ta tin sierto pronóstiko, pero tur dia di nobo ku mi lanta mi mira sierto moveshonnan riba redenan riba rednan sosial. Mi ta bisa bo di mi kurason ku kada bes mi ta adjust e loke ku mi ta pensa, pasobra ègt mi ta kere ku lo bini sorpresanan hopi desagradabel ku e elekshon aki. Kere mi. Bon, laga mi amo un par di hende mas. Bon bini ata Angelica. Angelica, bon dia, moro. Moro, bon dia, felizmente. Moro, bon dia. Bye, señora. Bon, bon. Sin Terence tambe. Terence, bon dia. Hallo, bon dia na tur hende. Het is gewoon bon dia na e siguidónan tambe. Terence, pregunta na bo. Kua ta e preguntanan ku nos outomátikamente lo ke sa promé ku e hendenan drenta den parlamento? Pasobra pueblo a bisa nos ta kla pa skonde kos, nos no ta eens ku skondement di kos. Nos ta, anto niun hende sa nada di kobo, ta las paket nos sa disi. Nos no ke pa hende gaña nos. Pero si fo'i djawor bo no ta ni willing pa bisa e pueblo ku ke kambio. Kua ta e kambio ku abo lo nifiká di bèrdat? Anto si bo lo no gaña, pasobra bo ke drenta partido, ora bo drenta e ora ei bo ke bai wak. Bo ke bai wak kuantu hende vota pa par ku man promé ku bo tuma posishon kontra dje. Ta meskos ku tempu di Hitler. Ora el a muri, ta promé bia ku papa, kabes di religion katóliko, ku a mira Hitler a hasi asina tantu kos ku por a kondená Hitler i e forsa katóliko por a para Hitler mas tempan, a keda boka kayau pa nan no hòrta e propiedat di religion katóliko manera si for di tur e hudiunan. Anto historia ta ripití. Mi pregunta na bo, kua ta e preguntanan ku nos mester sa pa nos avansá? E preguntanan prinsipal ta eskon kiko nos ta komprondé bou di polítika i ki tipo di gobernashon nos lo ke? Kon nos ta mira nos mes i kon nos ta mira esnan ku nos pone den outoridat òf den gobernashon i ta representá nos pa guia nos pais? Ki vishon nan ta karga pa ku e pais i pa ku e individu, e siudadanonan di e pais en general, e pais general i e siudadanonan den e shete pa nuebe diferente ministerionan, onderdelen ku un gobernashon mester traha riba dje i ki tipi futuro nos ke pa nos mes. Bon, esei ta interesante pasobra bo ta bisando un par di kos asina klave. Bo ta kere ku nos ta saka e informashon ei for di tur e jingelnan i komunikadonan ku ta bai anto ku nan ke pa e e e e reportero papia pa nan? Principalmente no. Ta manera señor Henry a bisa awor e un co ta escoon cu e sorpresa lo ta grandi, ta escoon por ta pa cierto de agradabel, pa otronan desagradabel. Dus ta un speculacion tanto aki na Corsou como aki na Hulanda tambe ta escoon cu n'e momentonan aki ta hopi hendenan cu bo ta tende cu semper a vota cu nan meta bisa bo cu nan no sa, pero e situacion cu ta cu nos ta biba den ta escoon ta pone hendenan cu ta bay pa mas safe. Pero ya, pa voor di e jinglenan y tur e cos e ta propaganda pasobra basicamente tur partido ta bisa bo nan ke lo mehor pa e pais. E strate con nan ke haci esey ta diferencia. Tes con kico ta e puntonan di agenda cu pa esun o e otro ta prioridad ta diferenshá for di otro i kon pa logra esei ta eskon kada ken tin nan bista, sea ta den Reino òf fuera di Reino òf un mas outonomia òf whatever ta eskon òf mas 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 den Reino ta eskon esei ta e punto pero basikamente tur ke lo mihó dus mi ta bai mi ta gaan vanuit eskon to mi ta kere komo hende ta eskon mayoria di e hendenan ku postula nan mes komo polítiko òf un òf riba lista tin un sierto grado di interes pa mehorashon, bienestar dje pueblo ku for mi ta nogmaals mi mi ta duna e benefit of the doubt ku nan ta bai nan nan ke e lo mihor ku nan ta nan ke duna un granito pa mehorá di for di un bun bon punt di bista pero eenmaal bo ta den òf e garoshi ku bo a skohe pa bo ta den tin ora ta hunga un ròl ku ta pone ku hopi be ta bo ta bo bo sea bo ta bai mei òf bo ta bo ta flakia den dje òf bo ta kai afó. Of bo ta bira totalmente radical. Mi ta, pa mi ta corto, ta escon siman pasá ta tin un entrevista aki na un dje talk show nan cu meneer Omtzigt di CDA, e homber nummer dos, pero bo ta mira con e me ta bisa awor aki e ta cansá, e ke bai trek su mes terug. E homber ta mane un pitbull ora e e ta bai hopi tras di e tipo corupcionnan hasta den su meun partido den Europese Unie of Raad es con el a haci un aantal aña pasa y nan a keda sin pone riba lista despues. Awor aki aña pasa el a postula su mes como pa ta e lider, bo ta mira e chanchuyo cu a tuma lugar. Dus hopi bete es con cu e problema ta den e neshi. Nos por buska tur sorti kos pafó, anto p'esei mi ta bisa, nos mester sa komo hende ken nos ta òf ki tipo, kiko ta enserá gobernashon. Pasobra sigur na Kòrsou bo ta mira hopi hende ta bai tras di lokual e polítika ta bisa. Anto e lokual meneer Isenia a bisa awor tokante ku e e parti ku lokual e ta skucha ora e sigui medianan soshal, ta un kos ku mi tambe ta mira pasobra ora mi skucha sierto programanan i hendenan mi ta bisa ku e grupo general ku hopi be ta vota òf di sierto edat ku ku ta mustra di ta hendenan studiá di antes ku un sierto grado ku di rèspèt ku bo lo mester duna nan ta netamente e hendenan ku ta. Bypass tur e chanchuyonan ku ta tuma lugando, pasobra nan ta bisa bo, no, esakinan sí ta hendenan studiá, nan ta hendenan, ya, desente, ta eskó mi ta kere nan ta hasi nan bèst. Sí, ora bo tende sierto programa nan ta bisa bo, sí, pero esaki ta e promé gobièrnu ku a pasa asina tantu kontratiempo, kiko, tòrnu, bolbe, pero laga nos ban bisa, ta eskó un un organisashon di futbòl. Ora bo ta mira delaster na Kòrsou ta tin e chanchuei tambe den e koi. Akinan na Hulanda òf Europa ta eskon ora nan buska un trainer òf un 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 top trainer nan ta bisa nan ta buska un hende pasobra nan mester un mehoransa. Mi ta kòrda e partido polítiko ku ta goberná gobièrnu òf ta ta tin asignatura awor ta bisa nos si por un par di aña pasá ora pa elekshon pero Ora bo drenta, ta tur ora, tur, tur soort di excuus. Anto aki na, of ora den un, bijvoorbeeld den un bond di futbol, of den un, part, un um, uh, grupo di futbol, un di e equiponan, si e, e trainer no mustra despues di tempo ku e por hasi e trabou, nan ta kore ku bo. Nan ta saka bo buska un. Se nan no sa si ta mihó òf pió, pero ta eskon ta sali ta buska un otro pasobra mi tin un meta ku esaki. Pero aki partidismo i e e e nepheid ku despues ku nos mes a grita ku si nan a dal nos ku esaki, nan a tuma nos hasi, anto mi ta yama esei e lover boy syndroom paso Ta yega un momento, den kuminsamentu bo no sa. Pero gaandeweg bo ta bai mira ku bo ta bai realisá e diferente tipo di kosnan ku ta bai tuma lugá. Si bo mira solamente kuater aña pasá, kiko tur e promesanan, e e akuerdonan di gobernashon? Puntra promé ku elekshon awor aki, kiko a logra djesei? Ayera ta tin un diskushon segun mi tambe over di esun e Minister Cruz ta bisa bo ku si diripiente su for di su saku di hocus pocus el a saka tres miyon pa enseñansa. Logá e kos riba presupuesto kaba for di kuminsamentu. Dus e ora ei bo ta mira e tipo di kos aki, pero hopi hende lo bisa bo òf e grupo ku si ta bai tras dje kos ta bisa, si pero ta eskon no el a haña e kos e kos tabata destiná pa otro kos no ta bèrdat kiko tòrnu anto hopi bes ta hendenan di prensa i hendenan ku bo, bo, bo ta bisa respetá den komunidat, tambe ta sali para tras dje kosnan aki ku ta duna ilushon ku e hendenan aki ta korekto. E netwerk, eh? E netwerk. Gabi, por, mi por a sluit aan un rato? Promé ku um, Angelica drenta. Bo sa, um, Gonzalo, um, Sluit aan riba e rol di prensa Riba esei, riba esei mi ke drenta. Ku e gobièrnu stratégikamente, ne wak Fichi Sasha ta public relation di minister di enseñansa. Otronan ta suavisá kos, bisa, ey, no worry, ken drenta, ta ora nan drenta loke nan kier nan por hasi, pasobra vota pa nan. Hendenan aki nan nan stima Kòrsou di bèrdat? Sí, pero wak, nan netwerk ta algu masha importante ku nan ta drai kuné. Wak, si bo tende un radio, bo ta kere Kòrsou ta na kandela, bo ta bira na un otro radio den mesun sekonde, bo tende Kòrsou ta boi awa. Dje grandi e verschilnan ta fo'i otro. Anto, Bo ta maginá bo un hende ku no ta zuiver, ku ta sigui e kosnan djaserka tur dia, kon kon suavemente fásil e ta wòrdu influenshá dor di tende e radio ei so, dor di tende tur loke kende ei ta bisa? Ta algu ku ta pasa, algu ku ta bibu den nos pais último tempunan. Demasiado e dos kamponan ei. Anto nun hende no ta hasi nada kuné. Ta solamente sluitmente anti. Sea bo ta sluit an n'e banda ei òf bo ta sluit an n'e otro banda. Mi ta bai duna bo un voorbeeld masha fásil. Ayera mi ta tin un diskushon ku hende na 086 over di meneer Knops. Mañana mi a bisa, mi a splika nan ku meneer Knops a papia masha bunita nechi, pero al final tussen de lippen door el a laga sa i splika nos ku nos tin ku wak kiko nos ta vota. Ku nos ta vota antidemokratiko òf hendenan demokratis. Anto mi ta splika via radio e meneer ki ta den un ambtsfunctie. E no ta sekretaris, statssekretaris di di Tico òf di Angelica. E ta statssekretaris di tur hende. Te bo no por sluit niun grupo uit. No ta bo tarea pa atendé kosnan interno e momento ei. Pero hendenan no ta mira e kos ei. Nan ke bay no. Mester bati otro grupo, kiko ku nos bisa? O mi ta splika nan, pero uiteindelijk, wak si nos aseptá esaki, ta asina e e situashon di tweede rangs burger ta kuminsá. Pasobra ki mi su statssekretaris bin mete ku algu interno, bin bisa mi ken mi tin ku vota. Si mi ta haña tiko preto òf blanku òf mahos, ta mi keuze, bo no tin nada di bin bisa mi. Anto ki kos ta ser aseptá den nos pais, papa? Angelica. Hopi naïef. Bon dia. Bon dia. Mi tin kuater punto ku mi ke para ketu ne. Anto e promé ta kon nos mes ta sinta mira kon Hulanda tin nos na gara ku medida di supervishon. Den Haag tin un bista skèrpi riba Kòrsou pa e próksimo elekshon. Ta básikamente loke boso a trese dilanti kaba. Pero e loke ta pishi mi komo periodista ta esaki, dikon nos mes hendenan no ta sali i bisa esaki nos mes por. Awor Raymond Knops ta un militar, un ta un soldat, e ta yega bisa dit gaat doen, dit gaat doen, dit moet doen. I bèrdat, bo tin rason Hubert, want als je dat niet doet en dan krijg je niks. Awor tussen neus en lippen door, nos mes no por komprondé, nos no por lesa between the lines i komprondé kiko Hulanda ke hasi ku nos. Ayera mi a sigui e enkuentro di prensa di sindikato Doen. Maestronan di skol, ora nan bati pia abou, bo ta den problema. I den enkuentro di prensa ei mi ta papia di un persona, Jeroen den Heuvel, i el a kuestioná e maneho politiek Den Haag inmensamente. Anto kon nos tin ku guli manda abou pa nos haña un garantia, pero awor aki mes nos no por kumpli ku nada. Esei ta mi promé punto. Mi di dos stelling ta esaki. Si politikonan ta primintí asina tantu kos, djis bisa awor aki, no despues diesnuebe mart, kon bosan ta sigui ku bosnan palabra. I mi a bis'é hopi bia, anto mi ta bole bisa, si bo bisa ku bo ta bai duna hende kas, bisa mi promé ku diesnuebe mart kiko bo ta bai hasi ku FKP, Anto kon bo ta atendé ku VVRP? Anto ta kua tereno bo mes ta bai kumpra pa bo Unda bo ta trae saka kas? blòkinan? E ta to kasnan. Si bo so bo ta dise. Anto ora bo trae kasnan, kuantu hende, ami tambe lo ke un kas, kuantu hende ta haña kas ku awa koriente pagá, ku kuminda den frishitèr, ku meubel, ku tur kos. E ta zona manera if the price is right. Mi ke pa bosnan bisa mi awor, no diesnuebe mart. Lo tin e momento pa mi aserká i mi ta hasiendo lo máksimo pa aserká nan. Bo sa, si bo ta papia tur dia, no, pa siña hende piska i bo sa bon bon kon pober Kòrsou ta. Den e momentunan aki, bo sa bon bon ku tin un akuerdo di gobernashon di 2017 ku yen kos no a kumpli. Pasobra nos ta mitar mitar. Nos no ta ful. Anto rei, mi ke pa tur hende bisa mi, esnan ku ta primintí tur sort di kos, tantu koalishon, oposishon komo nobatonan, despues di kuater aña kon nos ta sigui. Pasobra awor aki nos ta mal pará. Anto ku Hulanda kologando riba nos kabes. Mi di tres punto. Demografia di elekshon ta algu masha importante i resientemente a publiká. Sagrado, sagrado. Sí, demografia di elekshon tin un par di kos masha importante. Bo derechi di vota es mi sa kiko ward, diamante, oro, tereno, kas, you name it. Pero E aña aki ta mas hende muher ta bai vota ku hende hòmber i tambe adultonan mayor ta kai den un kategoria kaminda bo ta mira ta mas hende muhé mas hende hòmber ta bai vota. Awor nos tin 106.146 hende ku por bai vota. Uso di voto. Di e totalidat aki 28.000 ta migrante. Ta p'esei di repente tin programanan en español ku bo ta haña ministernan ta sinta den un programa hablando español perfectamente. Ay, la gamia. Explicando qué se puede hacer para quedar en Curaçao y para arreglar Drago. todos los papeles. Si van a arreglar todos los papeles, entonces no mientan a la gente. No gaña. Pasobra bo sa bon bon awor aki ku tin sierto kosnan ku tin nos man i pia mará ku nos no por regla sierto kosnan. Anto ta bakoba pa kue makaku ku e gremio di migrantenan. E pobernan, Último i kalma. punto, nos mes den transkurso di añanan a mira migrantenan, e venezolano, colombiano, haitiano, portugues na supermercadonan. Ami semper ta bisa ku mishi homber brasa dikes ni ta carga garoshi. Di koe ta kos ku mucha djeseis ai por hasi. Nan ta duna bo un servicio no. Tops. E sèn ei e doño di e supermarket ta firma pa su permit. E tip ku abo ta duna sea ta un florin sinkuenta sènt. Riba un base diario tin por lo menos 2000 hende o 2500 ka drenta sali. E tip ku bo a dun'é ei, dies plaka un florin. Bo sa unda e ta bai? Kas. Kas e ta bai, anto tur belasting doño di trabou ta kore, ta run p'e, ta paga p'e. Kimen e sèn ei e ta biba den un kamber ein bij ein òf nan ta biba 20 den un kamber pa spar pa e plaka ei bai kas. Anto mi ta para ketu ne pasobra mi ta mira minister Gijsbertha na evento di reconocimento di Juan Pablo Duarte hunto ku migrantenan. Awo mi no a skucha kiko el a bisa pero mi tin gana di sa si e ta duna nan e ta kuminsá bisa ora nos rechasá ke pa bosnan, bosnan tambe tin ku bai kontribuí ku kaha di gobièrnu. Meskos ku ami, meskos ku abo, meskos ku Tico, meskos ku e otro yònkuman ei. Meskos ku kualke siudadano, Si sigur. por duna mi, paso ami stima nan, nan tambe stima, nan ta bisa mi, Angelica, mi ta yu Kòrsou, ku aksènt i tur kos, pero no tuma nan hasi. Nan tin ku bai kursonan di integrashon. ku no ta dòrgá dos plaka. Nan tin ku bai kursonan di naturalisashon. Tin bia e yu a bai skol i sa mas mihó ku e mama ku tata riba leinan, derechinan. Nan ta papia pa mama ku tata ku tin bèrgwensa. Ke men shonnan, Mi ta let's di akuerdo be ku e punto real. ei. Pero un pregunta ku bo a pone, ku bo a bisa, ku bo a menshoná ku nos tin ku bai bisa nan tambe, òf puntra nan ta bai kontribuí. No, abo komo gobièrnu tin ku traha beleid, pasobra si mi bai Venezuela òf unda ku ta, e reglanan ku leinan ku tin, ami tin ku someté mi mes na dje. Anto si mi no someté mi mes na nan, e ta ku mi tin problema ku lei. Dus si inderdaad lokual bo ta bisa, si bo kue sistema na Merka, Ta ta eskon ku bo tin ku pasa, esnan ku ta entra legal, bo tin ku pasa e prosedura, bo tin ku sa e e e kanta kanta himno, historia, tur e kos ei ta parti di e proseso. Dus si nos beleid, ta p'esei mi mi promé pregunta tabata ku kon nos komo hende ta mira polítika, kon nos ta mira nos sosiedat, pasobra si nos no sa e kosnan ki ta pasa, pasobra e ora tur gobièrnu ku bin, tur polítiko ta bisa nos awe A, B, C, Anto nos ta bai trae nan paso nan lo sa miho. Anto e partidonan ku ta den gobernashon awor aki, no, ta hende drechi nan ta, nan si por negoshá ku Hulanda. Pero na fin di dia nan ta tuma lo miho, e manera bo a bisa e e e banana, pero ora nos tin hamber, un makaku ku tin hamber, banana e ke, e no ta mak unda e banana ta bin fo'i dje, kon e ta bin, E banana e ke. Anto esei ta nos komo ser humano tambe mayoria ora yega momento ku ora nos ta pusha den huki ta tiki por keda wanta riba nan prinsipionan pa no okeme pero mayoria ora hamber ta bati nos ta kapas komo hende e persona di mas mansu por bira esun di mas bravo. No, pero bo sabi su Un otro punto mas, un otro punto mas. Anto esaki ta kuminda pa pensamentu pa nos tur ku ta sigui e transmishon. Bo a pensa un kos masha bon awor ei. Bo a koba pa kue makaku? Bo sa kon nan ta kue makaku? Chimpanse, nan ta pone koko. Anto nan gusta koko, pero ora nan hinka man den e buraki koko ei, nan no por sak'é, se sa gretig, nan ta golos, nan ke kome e e leplap. Mane nan Te ora hinka nan nan man siña. aden, nan no por sak'é, anto ora nan kohe nan. Anto nos no por laga no hende kue nos mas. Nos no por permití pasobra den nos struktura di maneho, den e tur e ministerionan ku tin i fundashonnan ku tin, tin hendenan ku a hasi nan mes rei. Awor, mi ke bai un rato riba FKP, despues mi ta keda ketu. Fundashon Kas Popular tin un proyekto na Wechi, anto Arthur Kohn, ku ta direktor di Fundashon Kas Popular, a bisa mi, Angelica, ya, si bo ke un kas, bo tin ku warda pasobra ta 8000 hende, djos el a bira mas tantu, ta riba lista pa haña kas. Awor, si bo duna mi un aanbetaling, bo ta haña un kas. Wak wechi, abo a mira nun hende bai biba na wechi den sekshon di apelsina, kaya, papaya, blachi tomati? No. Number dos, si bo bo no tin entrada sufisiente pa bo haña unu di pueblo, SOW ta pone bo bai henter un kurso pa bo siña biba ku bo bisiña, pa bo santa uní. Ke men, si mi haña un kai pueblo, Mi tin ku bai un kurso di SOW promé pa mi siña biba pegá ku otro ku ora bo toka duru òf ora bo disidí ku bo ta laga bo porta abrí anto bo ta kana sunú, ami tin ku wak. I otro Nunka bo banda. mi no ta hasi. No! Ami ta bai na un kurso pa mi siña biba den kai pueblo. No! Pues, laga nos ta realista. Mi tin masha rèspèt pa FKP si pasobra Nan proyectonan ta nechi, nan ta presenta nan bon. Pero ta 8000 hende, 8000 hende ke un cas. Anto mas aki rato mi ta bin bek riba cas, pasobra mi ke papia riba Harry, Harry, abo ta drenta mes ora pasobra bo ta bisa Fundashon Kas Popular ta nifiká ku Fundashon Kas Popular por ta traha kuantu kas nechi ke ke, el a faya ku su objetivo. Pasobra ata un segmento ei, si tin 8000 hende ta warda un kas be tres hende den e 8000 ei, ta 24000 voto. 24000 voto, ke si bo por parti Kòrsou den hende ku mester kas, pero yu no zero en riba nan ainda. Nan mi duna bo si esaki, esaki ta man, man si a bin frontal. MFK ta proponé maneho humano pa kobra debe di impuesto. Pensionadonan ban bota pa MFK pa saca esaki bira realidad. Meester Dòkter Andres Javier Silvania TD ta bay haci sigur cu ta cobra hendenan cu debe impuesto. Ontvanger no pone ta pone beslag riba pensioen. Ontvanger no ta pone beslag riba meubel di cas di un pensionado. Ontvanger no ta cera deal cu pensionado pa keda su cent di pensioen di vez pa cancela debe di impuesto. Ontvanger no ta cobra OZB, erfpacht, etc. 35 florin pa luna pa koe sushi, etc. Ontvanger no ta cobra successiebelasting. Ontvanger no ta cobra beslag riba vivienda y auto di pensionado. Y ora dokter constata cu un pensionado tin Alzheimer ta wanta cu cobramento. Esaki ta derechi di pensionado. Anto esaki ta un doelgroep di 24 mil hende. Pero lamentablemente e pensionadonan homber manera hendenan di nos edad ta sali bringa pa husticia pasobra un tin mas partido ka sali bisa nos ke e husticia aki. Pero ata 24 mil hende nana. Dai boso opinion. Bon, ya, ami, laga mi kuminsá así, pa mi kontestá Angélica. Wak, mi ta un persona ku tin 20 aña ta traha den un korporatie, loke pa kabe papia hoy, of di kas, mi ta sintá den mi ofisina aki. Ta mi trabou diario ta den área di Rotterdam, atendé ku overlast, ku huurment di kas, por sa kende fo'i kas moro. Ami semper, ami ku Tico ta papia over di, over di Fundashon Kas Popular, pasobra mi no por komprendé dos kos. Mi no por komprendé kon un korporashon ku ta wòrdu geroepen in het leven pa huur kas na esnan ménos prudiente. FKP su tarea prinsipal ta huur kas na esun ku no por kumpra un kas. Esnan ku e portemonee chikitu. Anto si bo mira último ocho añanan tabatin tabata tin no tabata tin kasnan ku nan tabata traha. Bo ta haña ku bo no por komprendé kon un korporashon di kas por funshoná asina. Te ku awor aki tin 8000 hende pará ketu ku punto. ku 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 sierto kos ta asina. Ke men E ta klop, e no ta bai. E no ta ta un bai. ta un desaroyo hopi amateur, hopi amateur. Anto m'a bisa Pero Tico semper, ami no por comprende dikon na Hulanda nan tin masha korporatie ku hopi plaka ku no por inverti ku kennis en kunde, no no finansiero tampo solamente, pero wak barionan ta wòrdu traha sin voorziening. Ah, Sí, bo pero ta pone eh, un aki bario, na Hulanda, na, si bo wara, ta bo mira ta aki na pone un, Hulanda tambe, antes tabata woningstichting nan, for tempu nan a bira korporatie, si nos wak eh, bon, tes kon kuantu kas pa hendenan di bou di minimumloon of riba minimum ta wòrdu konstruí. Anto awor aki tin e beleid ku mester bai traha un miyon kas, tes kon den e próksimo añanan pa por voorzien. Pero Kòrsou, mi ta puntra mi, si pone tur kos riba un rei, fo'i di ami tin kuarenta aña awor aki, si mi ta bisa fo'i mi dies aña, mi ta sigui notisia ku kuantu aspekto den área di gobernashon Despues di tantu aña te mesun kosnan ta bini bek atrobe pasobra nada no a kambia. Maneho te di un gobièrnu pa otro, esun ta pusha aki pusha ayá, pero ta eskon ku a lo largo e mane no tin maneho sentralisá pa guia e proseso, ban bisa pa die sinku, dies, 20, 30 aña, pero nos ta duma rua, ta eskon nos ta paga kandela, despues nan ta bisa si pero kada bes tin un ko, pero si bo tin un maneho no ta interesá kua gobièrnu ta bini serka e maneho, tin sierto kosnan básiko ku mester sigui traha riba dje. Juist, hopi Sí, bon, bon masha, punto. masha importante, un punto krusial. Dikon, pasobra interno historia polítiko ta pasa riba tuma ku duna, tuma ku duna, tuma ku duna. Awor ku el a bira, bo ta hunga riba mi nesesidat, anto bo tin partido A ku partido B, ku tin mesun forsa di loke nos tin, pero un ke drenta e otro ke keda. Anto bo tin e Robin Hood nan, ku ke duna yen kos, ku Big John nan, ku nan tarea ta kita for di rikunan pa duna e pobernan. Anto bo tin tiradó para. Bo tin edukadónan, partido di edukadónan ku tabata den gobièrnu, ku ta sigui eduká pueblo. Anto bo tin ministernan ku a bula afó, pasobra nan ta tin ministerio ku no hasi nada kuné. I awor aki, empleado públiko ta lomba kontra muraya. Ta p'esei bo ta eksploshon di sindikato DUN. Ta Ok, p'esei ma bo ta Angelica, eksploshon. bo no Ate? ta, bo no ta di akuerdo ku mi, Angelica, ku Eh, último guarda, aña, guarda, 10, guarda, 20 añanan. Sigui repita aki pa mi. Marlon Regales. Marlon Regales, no? Ta un persona ku eigenlijk, meskos ku mi, tur e kosnan ku gobièrnu no tin semper hasi, ku gobièrnu ta lubidá den área di kultura, den área di empoderamentu di pueblo, den área di turismo, den área di yuda hende, den área di stimulá negoshonan nobo, e ta hasi purba moda di trese aden. Ainda e polítiko no tin maneho manera Terence ta bisa. Anto ta bisa, un pueblo ta haña e gobièrnu ku ta meresé? Pasobra esei ta un pregunta klave tambe, no? Pasobra bèrdat ta pueblo por bolbe vota pa ken ke ke. Pero mi focus di hasi programa ta kambia. Pasobra mi no tin kunes ki ta pasa ku pueblo. Bo sa Tico, meskos ku bo ta bisa di gobièrnu, pues Louis de Goossens a bisa koe hopi aña pasá, un pueblo ta haña e hustisia ku e meresé. Anto hopi kos ku nos ta haña awor aki, bo ta puntra bo mes nos meresé òf no. Tur duna bo un ehèmpel chikitu. Sí, sí, sí. Basta tempu nos a tende di e, ta kuantu? 600 kilo di koka? 600 kilo, kabira 300, kabira 1200. Awor ta ku e hende. A arestá sinku polis. Foi djadumingu ku ta djasabra, mi ta buska meneer Zwerwer, mi ta buska minister, mi ta spreek in, mi ta manda e voice app, anto ami no sa falta respet na niun hende. Ma keda puntra, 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 puntra. Ayera mi ta haña un kopia di nobo. Nobo a duna nan nòmber. Okay. Pero mi di, si tur hende sa ku ta nan ta esnan arestá pa motibu di e tantu kilo di droga, dikon ainda minister ni señor Zwerwer no a sali bisa nada? Awe mainta mi a yama Ministerio Públiko pa mi haña konfirmashon. Ministerio Públiko di ku mi djarason no sa. Te e mañana. Locual a Awor. bisa ta pa otro delito of cosnan menor, etcétera. Dus bo ta mira e wega. Anto, pa, como ta bisa, journalistiek investigativo. Como ta, na papiamento es con cu tin periodismo investigativo. Anto, esey ta hopi cos no ta haña door mundialmente, pero tambe tin tiki periodista cu ta bay te den bottom, bay saca e ber y trece sin miedu, p'esei hopi be nos sa ku ta kibra pia, anto ta eskonta hopi dje kosnan ki te problema ku nos ta vriendjes politiek nos ta keda, anto sea bo mes ta hopi duru mei mei di e den ki funshon ku bo ta ku bo por saka e kosnan ta meskos ku bo ta bisa hopi be nan ta bisa esunnan ku ta trese klokkenluiders, pero tin beleid tur kos, pero ora e klokkenluider sali, ora nan sa ta ke nan ta kibra pia, esei no tin chèns mas, dus bo ta mira e sistema. Nan ta kibra bo garganta. Ya, e sistema ta traha. Ora hendenan manera Tico, hendenan krítiko manera boso dos, sali reklamá, ami ami añe, maya kini pinan aña 2000, di partido polítiko, pero I don't care, mi ta mi ta mi ta mi tin miedu mas de koe. Pero Ora wak. ku bo sali i papia, hopi bia ta tuma bo komo un lastig persoon. Conspiracy, ya. Auto No, bo ta ser conspiracion. marká, bo ta ser marká. Bo ta ser marká. E koi ta duru, e koi ta duru. P'esei, Sigur, si mi tin sigur. kuestioná Tico, mi ta kuestioná Tico, mi ta bai bebe un kòfi ku Tico despues. Pero tin hende no por ku e kos ei. Anto mi ta bisa ku e 57 aña ku mi tin di bida, di mi karera, un 35 aña, mi tin hopi growatá ku marka, pero bo sa kiko? Danki Dios mi a survive tur. Ku awe mi no tin ku bisti bulletproof vest, ni niun hende tin ku bisa mi wak mi kaya. Oh, Despues mi Angelica, koy. un kos fácil, eh? Un pregunta ku tin bia mi mi ke ku tur respet mi ta ku nos ta Kòrsou tin hopi hende naïf, bo sa? Si bo kue sierto radionan no, tin sierto politikonan ku nunka bo no ta tende nan papia na e radio ei. No. Ya ta un edukashon ku no ta existi e balansa. Pasobra imposibel ku ta ku Tico so bo ta papia, kaminda Angelica tambe ta den politik ku tambe ta bringa pa mesun kos. Dikon nunka ta papia ku Angelica? Un kos inkreibel. Pero nun hende, hendenan ta keda bai traha e kosnan letterlijk en figuurlijk. Nan ta aseptá e kosnan aki mas i mas. Nan ta keda tira santu den nan wowo. Anto p'esei ami ta bolbe bisa, mi ta kita bo palabra, Ami tin masha miedu di elekshon ku ta bini aki, pasobra tin tin papia ku tin hopi sorpresa. Ami ta mira sorpresa, pasobra uiteindelijk tur hende ta kis eieren voor hun geld. Nan ta kis ei ta bai bek na esnan ku nan ta pensa, manera meneer a bisa hoy, esnan ku nan ta kere ku ta sigur, ku ta sabí. Mi tin masha miedu di e kos ei. Well, bo sa, Anto ei si bo mi por bisa algu, mi djis un rato riba bo punto di bista, e nuebe, loke nos a mira por ehèmpel den e elekshon di ku Helmin Magno Wiels, Pueblo Soberano dubidá. Anto tin un silent majority. E silent majority ei ta ketu ketu na último momento nan ta laga bo sa ken nan ta. Si bo a mira kuantu hende a bai pre-elekshon, mundu yama sinta mira. Pasobra e hendenan aki, danki Dios, tin programanan asina aki, bo ta bai bek na pasado, bin bek na presente. Ok, pero maya, maya un hende di Nacional, hoben, dinamico, pasobra m'a cansa di puntra Ramon Chong Na mi hendenan di Nacional pa mi papia ku nan paso ya te te ame si ku mi ta un contest di di jingle team ke sei nan. Anto tokante di e partidonan politico of e polisnan ku nan sa laga mi pasa e jingle aki deseo so ban bin ku Wender Mercelina. Dos sekondo. Kon bin e seishen kilo ei a pèrdè traña si di. Minister, bo por splika nos na unda e seishen kilo ei a bai? Ta kiko pasa dje seishen kilo anto? Bon ta bai, bon ta bai, bon ta bai sin splika e pueblo. Bon ta bai, bon ta bai. Bon ta bai sin splika e pueblo. Bon ta bai, bon ta bai. Bon ta bai sin bisa e pueblo. Bon ta bai, bon ta bai. Bon ta bai sin bisa e pueblo. Bon ta bai, bon ta bai. Awe si m'a bini pa bo. Bon ta bai, bon ta bai. Awe si m'a bini pa bo. Bon ta bai, bon ta bai. Minister di Hustisia. Bon ta bai, bon ta bai. Minister di Hustisia. Bon ta bai, bon ta bai. Una tur. Ta kua polis dura ku e droga. Ta kua polis tin e droga. Tin ta Tin ta kore auto nechi. Tin ta kore auto luho. Tin ta kore auto luho. Tin ta broma ku Audi. E Mercedes Benz nan ta kore. Bo ta bai sin splika e pueblo. Isa, bo ta bai sin bisa e pueblo. Bo ta bai sin klara e pueblo. Bo ta bai sin klara e pueblo. Ta pidi pa gobierno kai. Ta pidi pa gobierno dal abou. Eh, ta pidi pa gobierno kibra. Ta pidi pa gobierno kibra. Anto asina y bo ta skapa. Anto asina y bo ta skapa. Bo ta buska un kueba drenta. Bo ta buska un kueba skonde. Bo ta buska un kueba drenta. Bo ta drenta kueba ke sekreto. Eh, batidó y mi tambulero. Batidó di mi wichilero. En por bai ku e sekreto. En por bai ku e sekreto. Oh, bon pa bai, bon pa bai, bon pa bai sin splika e pueblo. Bon ta bai sin splika e pueblo. Unda tur e droga keda. Unda tur e droga keda. Eh, unda seishen kilo a keda. Ta unda seishen kilo a keda. Ta kua polis a kue droga. Ta kua polis a skonde droga. Ta kua kue droga. Bisa mi kua a kue droga. Oh, tin ta kore auto nechi. Anto tin ta kore auto luho. Tin ta broma ku Audi. Den Mercedes Benz nan ta kore. Ami ta par'é einan, ami ta par'é einan. Si RST bai seka tela, e ta bis'é ta kua polis ta kore Audi. Ben wak ta ken ta kore Audi no. Ben wak ken tin e autonan karu einanan. Pasobra el a bisa bo ta na unda bo tin di busk'é. Kel sirbi, esei ta e problema. Laga mi yama Wendel. Wendel Mercelina, bon bini. Dari. Un felis meinta pa Tur hende, danki meneer Tico pa e invitacion. Señora Angelica, con ta bay? Meneer Henry, con ta bay? Mi conoce masha tempo, pero no stay. Dari. Meneer Terrence, con ta bay? Tur cos ta bon? Bon dari, bon danki, si. Wel, Gwenda, nos ta contento cu bo ta hunto cu nos. So mi ta haña bo ta un dje hobennan dinamico. Bo sa unda bo ta para. Bo tin un bista geopolitico Nee, meneer mas Strada. Het is vijf minuten. mas grandi cu Kòrsou so, mi pregunta ta, unda hóbennan ta pará aktualmente? Kon, kua ta e problemanan di hóben ku den gobièrnu a planifiká algu pa nan? Dispensa, e e pregunta no sali bon, nèt a bin un storing den dje. Mi di, abo komo hóben Lo ke mira un partisipashon mas grandi di e segmento di hóbennan. E segmentonan di hóben ei, nan ta aktivando, nan ta nan ta birando mas konsiente òf nan ta keda apátiko bisa, Bosnan hasi bosnan kos numa, pasobra tòg bosnan ta tene kuenta ku nos. Kon abo ta wak ei? Bo sa, meneer Tico, loke ku ta remarkabel si ta, na aña 2016 a drenta den e arena, anto Básicamente bo ta mira ku tabata ta un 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 elekshon bastante definí pa despues bo bin haña ku ta a bolbe nos a bolbe haña nos den ménos ku seis luna den un elekshon atrobe. Den tur dos di elekshon ei ami a sali e hóben òf e persona di mas yòn ku mas tantu voto a yega e haña na Kòrsou òf den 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 e sistema elektoral. Pero tabata tin mas hóbennan tambe, manera nos a konosé den parlamento e hóben di mas e persona di mas hóben ku a yega drenta. Tòg bo ta mira ku e e e e e laga nos bisa e segmento di hóbennan den nos komunidat, anto akinan nos ta papiando di sigur un kantidat di, si nos kohe te ku 34 aña, 34, 35 aña manera segun UN bo ta bo ta konsiderá hóben, bo kohe for di diesocho te ku e votadónan di diesocho te ku 34, bo tin sigur un alrededor di 20 mil, 20 mil votadó. Dame kohe asina, alrededor di un 20 mil votadó. Anto e e e doelgroep aki, e segmento aki, Bo ta mira tambe awor aki ku den e arena di a eksperenshá asina hopi krísis, pasobra no solamente nos tin ku wak e krísis di covid, pero nos tabata tin un desempleo bou di hubentut masha grandi mes. Nos tabata tin fasenan ku e hóben ku ta kaba di studia manera mi, drenta bèk bini den e merkado na Kòrsou, no ta un stul pa nan sinta. Anto ku bo ta keda un lucha, no sin kita tambe ku bo ta mira ku e fondonan di penshun ta drenta den e peligro, dus e úniko solushon ku nan ta bini kuné ta pa alargá e edat di penshun. Dus e e e e oportunidat pa e e hóbennan ta bira un poko mas limitá. I bo ta sinti den e arena, anto ami por bis'é bo ta mir'é analisando den e arena awor aki e efekto ku hóbennan tambe a kuminsá sinti ku hey mi tambe mester tin un chèns, mi tambe ke haña un chèns, pero e no mester bira un konfushon, e no mester bira un free for all. Pasobra ta kuantu di e hóbennan ta komprondé e sistema ku nos ta den. Miéntras tantu ku bo sa ku e parti mas esensial ku a wòrdu lubidá durante di sigur un dékada ta e formashon pa e komunidat aki komprondé su outonomia, pa e por sa kiko ta ta su, laga nos bisa, su derechinan, pero tambe kiko ta su deber. Pasobra nos a bira ku nos ta sinta wak nos derechinan so, pero nos no ta kumpliendo ku nos deber, ke manera nos produktividat komo suidadano tambe a laga di deseá. Pero esaki ta un kos ku nos tur tambe tin falta den dje. Ke manera ami komo suidadano tambe di a laga e susesonan pasa, pero tin suidadano ku ta durf sali vosibera mas i tin suidadano no. Bo ta keda un pais ku ta eksekuta di 660 mil hende i bo tin ku komprondé ku den e proseso aki bo no por haña 660 mil partido pasobra ta 21 asiento tin. Anto e segmentatie pa pa ku voto ta un kos masha ticklish pasobra bo mester por tei si pa un kuadro nashonal, bo mester por tei pa tur hende, bo no por sirbi solamente si bo si bo ke ta un politiko sigur den e pais aki bo no por sirbi un grupito so, bo mester por tei pa tur klase sosial, bo mester por mira bo mes ku bo por posishoná bo mes asina sólido ku por tei pa grandi, hóben i chikí. Dus, ya, si. A bisa un par di kos interesante. E dashi tije ma tije af ta berde ta di bèrdat. Abli? Dashi di tije ma tije af ta berde ta di bèrdat. Picha ma picha of ta berde e ta di bèrdat? Si ta Tinja, tinja. An tinja ma tinja dikon? E kwartje no a kai, pero no nada, ta kai mero. A mi nunca miro un taxi berde, verdad? Ma tiene razón, Tico. Da unda ta, da unda ta compra taxi berde, yo? Compra bechi berde, ai no. Dashi, dashi. Mano, ba bisa un par di kos. Anta kue kek riba bo. Si no, no, pero awor aki ta temporada ku tur hende tin gana di kue kek, anto nan tin mag. Pasobra ta parti di e folklor, ta e parti dje folklor. Pero awor aki mi tin, mi tin gana, mi tambe tin gana di komprendé pa mi Harry. Pero Wendel, Wendel, un pregunta importante pa mi. Nos a topa varios biaha den programa huntu. Bo ta un hoben. Um, kon bo ta mira e futuro di e hobennan aktual, hobennan ku ta lantando den barionan Kirindonga Bou, Seri Fortuna, Numero, barionan ku bo sa ku tin sierto problemanan ku asta nan ta bisa ta no go areas den den sierto oranan di anochi. Muchanan ta lanta ku falta di kuminda, mamanan no ta no mamanan ku mes mester edukashon, ku no sa kon eduká mucha. Ke men hopi problema sosial i struktural. Kon boso ta mira un desaroyo asina pa ku futuro? Paso mi pregunta ta yega al final, aki 15 aña e muchanan ta nan ta e adultonan. Anto bo ta haña bo ku poko adulto ku poko rèspèt, bashí, sin skol, sin nivel, ònbeskòp, ku un lista di kai será. Kon boso ta akapará e situashon ei pa stòp e mas pronto posibel? Òf òf e situashon ei no ta asina? Laat mi pone mas skerpi. Kon abo ta wak? Bo sa dikon mi bisa bo kon abo ta wak? Pasobra mi a mira. Hóbennan drenta den parlamento prometedor, ya kanekers ta bira, rubber stamp na bira. Bo manera kere si kon abo, pasobra mi sa ku abo no ta rubber stamp i si nan por di pasa bo fastball ta nifiká ta goodbye so long. Kon abo ta mira e asuntu? Pero e tin ku ta un poko preto, sa? Pero pasobra esei ta e akto. Bon ku nos por definí asina aki, anto manera meneer Henry tabata splika algu, mesora mi ta kòrda riba un proyekto ku We Lead huntu ku House of Esther a kuminsá dos aña pasá, ku ta Mi No Tin Purá. Mirando e We Lead ta e fundashon ku mi tin dies aña, nos ta selebrando dies aña pa kolmo tambe. E e nos ta traha riba nation building ku youth leadership. Nos a hasi diferente proyektonan durante dies aña self-sustainable. Esei ta pa tur hende por sa tambe, self-sustainable. Um, mi no tin purá ta un proyekto ku a traha riba teenage pregnancy, konsientisashon di mayornan hóben pasobra tin asina tantu vooral den e barionan ku um, um, meneer um, Harry ta menshoná. Nos ta papia aki di Seri Fortuna, Fuik, um, Klein Santa Marta, Soto, Westpunt. Um, bo tin un grupito ku ta hopi lubidá riba e parti di formashon i tambe kiko ta e kosnan ku a bini ta laga nos bisa laga e lèk kore bin. Bon, nos a kuminsá ku e proyekto ei, trahando den e proyekto ei a sosodé ku nos a konosé un famia di sigur e ta un famia ku ta konsistí di diesnuebe hende bibá den un hòki, anto einan a haña mi mi laga nos bisa e kòki Mi wake up call ku e pais aki ora bo ta pensa tu tin ora e kos e kos ta ainda um, bo ta purba um, pasobra ta, ta kosnan hopi doloroso ku a bin eksperenshá asina asina serka anto purba yuda nan un aña largu pasobra bo tin ku purba di siña un hende piska tambe ounke ku semper nan ta haña piska pasobra hende ta tene o sea duele òf no ta komprondé e proseso pa nos por traha riba formashon. Pasobra pobresa na Kòrsou no nesesariamente ta algu finansiero, e ta algu mental. Hopi hende ta rabia ora mi por bisa algu asina, pero e ta asina. Pasobra dikon? Nos a bira un komunidat anto ku ku nos a eduká nos hóbennan, nos hendenan di tuma so. Tur lokual ku bo risibi, anto anto bo tin ku ta mas onderdanig ku ta posibel pa bo risibí. Anto e e e e e e fo e forsa di patriotismo, e forsa di ta zelfredzaam, e forsa di por mira un E, e, e lucha di con e cuanto cos a pasa riba e pais aki. Ke men, nos historia mes no haña balor den nos formacion. Nos esencia educativo di nos mes a bai lubida. Anto kico ta pasa? Bo ta bai mira e refleho aparece den e grupito cu menos bo ta spera. Ora cu bo ta kere cu un makaku, un piská, un olefante por subi e mesun palu ku bo ke ku bo ke siñ'é, e ta imposibel. Pasobra bo mester por adaptá e senario si mi ke fasilitá un plataforma pa tur hende. Anto vooral si bo ta bini di un komunidat chikí. Ke men e efekto ku nos tabata huntu, m'a mira señora Angelica ta hisa dede, bo ta bira un komunidat ta Bo ta mira e e e e fasilidatnan edukativo a bira mesun kos ku nos ekonomia. Nos a entregá nos bienestar, nos welvaart na desaroyo di otro. Brain gain, brain drain nos a entregá. Anto nos no a sòru pa traha riba nos brain gain. Ke men pa nos hendenan mes por bini bèk i sinta prosesá, pasobra ta solamente si bo tin asina hopi gana òf padrino ku madrina ku ta fasilitá kos pa bo, e ora bo ta logra den e generashon ku mi ta. Angélica. Kiko un par. Ay, dame la Angélica. Angélica isa dede bo bo mucha. Sí, mi ta mama siña mi les isa dede. Bo sa, mi ta duna bo hopi rason, anto mi ta spera ku bo ta haña hopi enkurashamentu ku hende ta karga bo di bèrdat pa bo sigui. Nos ta tin un organisashon ku yama Hoben Goberná. E instituto ei tabata un fundeshi pa nos hóbennan bira lidernan di futuro. Nan a haña chèns di ka para di nan. Na di dos lugá. Hopi bario tin pobresa. Skibi e preguntanan. Hende ku ta bende, hende ku ta biba riba flur di tera. Anto sierto periodo di aña, um, Jenny ku Viveka, Maribel, tur ta kore riba frishider ku kuminda, ku kos pa nan. Anto nan ta okay. E grupo di hendenan aki mi no sa si nos ta realisa. Nos tin generashon di onderstandtrekkers. Nos tin generashon di hendenan ku ta biba den pobresa. Esei ta nifiká ku el a integrá den nan. Den bo sosiedat kompleto. El a bira gewoon algu di dia. Eksaktamente. Ai, mi ta warda riba e kinsena numa. Mi ta wak ku mi ta lora. Anto bo sa kiko e kinsena ei ta bai? Nan sa te ku batata ku serbes. Anto Awor Of gamblementu. Bo tin, bo tin. Compramentu di number, casino. Exactamente, anto el a bira un toko den toko pasobra bo tin e karchi di Cruz Cora, e karchi di Cruz Cora ei bo por kumpra karni, berdura, fruta, aros, ami por bisa bo hasta kuminda di kachó, pero Bo sa ku tur kaminda ta krea toko den toko. Ke men ta para warda bo efo, mi ta duna bo sèn, bo ta kumpra sierto kosnan na mi òf ami ta hinta den toko den toko, mi ta haña sèn pa mi kumpra e alkohòl tòg, mi ta haña sèn pa e kumpra e droga tòg. Pregunta, pregunta, si e pregunta. E pregunta ta esaki, ta ken ta esun ku asumi su responsabilidat pa SOAW funciona drechi? Pasobra henter e cadena cu nos ta papiando di dje aki, ta SOAW cu ta corta awa di hende, kita coriente di hende, Hende ku mester drenta areglo no por drenta areglo. Hòrta awa koral den hopi bario mariginá pasobra nan no tin kunes ku SOW. Nan no tin kunes ku Aqualectra. Kiko ta bo konseho bo Wendell na esnan ku ta responsabel pa e tip uno atendé kosnan estruktural ya e hóben ei no ta bai bira un John Boy ku un Jeng Jeng ku ta kòrta hende su garganta òf ku ta skòp un wela òf ku ta mata un hende muhé ku ta bende kos dushi Dushi, duna e chèns aki sinku minüt a bai pa mi. Mi ta, mi, mi ta, ma, ma kabi pidi per, no, no, mi ta hopi bon, mi ta bai purba kontestá, ma kabi pidi un pidi pèrmit pasobra mi ta haña e foral un plataforma asina ki ta importante pa, pasobra mi sa ku, mi a tende ora promé ku mi a drenta meneer Tico ta bisa Cuanto el a purba di haña un hende di Nacional y kico ta e doló, pero anto e coy ta bunito di Nacional tambe. Nos tur tin un, un, y pa ami, ora mi a drenta Partido Nacional, esey ta haci pa mi ke awor un partido. Nos tur tin cu duna otro e espacio y crecemento, prueba bo mes tambe, pasobra ta e, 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 e center of political intelligence dje pais aki, anto ta p'esey ami prome, ora mi a drenta den e partido aki, hendenan a cuestiona mi, con un gayon asina ta bay drenta den un partido asina? Pero awe bo ta mira si ku e resultado ta konta pasobra e ta un partido ku ta ei pa tur hende. Dus, pa mi si. Señora Angelica su preguntanan. Señora Angelica su pregunta a kuminsá riba Hóben Goberná. Hóben Goberná ta un parti esensial den mi formashon. Señora Angelica konosé mi fo'i dje tempu ei komo ku mi a gana elekshon di Hóben Goberná na 2005, despues mi a bira presidente, e presidente ku a sinta mas largu i a purba traha asina hopi riba e proseso pa sigui forma hobennan ku ta komprondé e proseso polítiko. Tin hopi kos ta un ròl semper, foral na Kòrsou ora nos ta papia di organisashonnan. Anto nos tin hopi, nos tin hopi talento, pero tambe nos tin hopi situashonnan ku ta onduidelijk. Anto komo hoben bo ta bai siña di kon pa bo por komprondé mas mihó, pero tambe di skohe semper pa e ruta ku ta duna the return on investment riba bo futuro. Esei ami, por ehèmpel, a hasi. Manera ku, por ehèmpel, a purba na 2000, e último elekshon tabata ta na 2018, 2018 di hóben gobernador, no, 2017, Ami tabata ta un di e coachnan cu a bini bek tambe pasobra nan a wordo acerca door di Fundacion Voz di Hubentud pa yuda rebiba e proyecto ey. E proyecto di Parlamento Hubenil. Ta un proyekto ku a kuminsá ku FIA e tempu ei, tempu pa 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 Parlamento Hubenil di Antias. Despues ora ku nan no por a sigui mas kuné, Bos Juventud a tum'é. Anto tabata ta na aña 2010, tabata na Hulanda, dus ta aña 2000, entre 2012, tabata tin un Koninkrijksjeugdparlement ku a a a sosodé. Na 2010 tabata tin un Ora ku a ba un parlamento ku a wòrdu instalá e tempu i Jael Plet tabata den, asta un un hóben ku hopi hende por kòrd'é, Röntgen Reinette ku a fayesé den e eksploshon di Kruithuis. Bo tin despues e e fase ku. Mi tin mas ku puntra bo algu, pasobra mi sa bo historia, mi ta haña hopi great ku bo a bini for di un proseso tremendo, bo ta bon prepará. Pero pa ami lo mas importante awor aki sigur den gesprek aki ta, nos ta bayendo another mile, un elekshon 19 maart. Kiko Wendel ta para p'e? Si Wendel haña oportunidat di drenta parlamento, Wendel lo ta un rubber stamp? Si partido, kabes di partido bisa, Wendel mester bisa ya, ki Wendel lo hasi? Wendel ta bisa ya sin Wak den bo mes konsenshi, e kos aki ta kumini pueblo, e kos aki ta loke mi ta para p'e. Kon kon abo lo atendé e asuntu ei? Meneer Henry, mi no, mi ta, mi ta, mi ta skibi bo pregunta, pasobra mi tin ku kaba si e preguntanan ku señora Angelica a hasi. Ok, ok. Paso, pa ami, pa ami, ta p'esei mi ta splika e, so señora a puntra kiko a pasa ku hoben goberná. Anto ami por duna mi perspektiva riba kiko a sosodé. Anto na 2017 a bini ku un, un elekshon, e tempu ei Mi ta kòrda tur hende por a wak den Extra. Segun mi la sali den front page kon ami ta traspasá e batuta na Jason Vick, e hóben ku a gana e ora ei e elekshon ku a kibra un rèkòrt di ami mes. A gana e elekshon ei, pero di mes e proseso di e proyekto a tambaliá. Anto e koe ta un kos ku a bini ta pasa hopi rato kaba. Pero despues nan a purba sigui ku un grupito di hóben Pero e bia aki bo ta mira si ku e interes vooral pa ku e e major leaguersnan, des parlamento di Kòrsou grandi mes, no tabata ta mesun grandi ku por ehèmpel tempu ku ami tabata tin, tabata tei. Ku nos por a sinta den parlamento, debatí komo hóben, etsetera. E hóbennan aki no hay oportunidat ei. Anto bo ta kuminsá pèrdè e interes, kosnan ta kuminsá pasa, kosnan ta kambia i e ta un proyekto ku bo tin ku mira Manera Aruba por ehempel ta kue yama e Conseho Hubenil, Kòrsou tambe diripiente ta tin un plataforma nashonal di hubentut ku nos tur sa ku masha hopi sèn a bai aden, pero nada no a bin ta tin un Conseho di Hubentut tambe a nase fi dje ku hopi sèn a bai den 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 raportnan etcetera ku ta sumamente importante, hopi bon delineá ku suppose un Nationaal Jeugdbeleid nobo a bini, pero nos mester mira e resultadonan ku mi ta spera pidi Papa Dios ku e ta kana riba e kamindanan ku ta kai bou di e ministerio di SOA. Dus ta un ta un un situashon ku ta bira kon konsistente nos ta riba nos maneho, anto kiko nos ke logra, anto ken. Anto un kos mester ta checks and balances, pasobra na momento ku mi ta supsidiá sierto organisashonnan, mi mester por kontrolá nan pa ku e sèn, pasobra esei ta un kos tambe, e rendabilidat. Pasobra mi no por ta supsidiá un organisashon, anto e overhead kostennan ta kubri mas ku e e lokual ku e doel di e organisashon non-profit tin ku hasi. Esei ta kosnan ku ta pasa den e pais aki, anto nos hendenan no ta integrá pasobra dor ku nos no a haña sufisiente, laga nos bisa, financial literacy, konosementu finansiero pa nos mes por siña traha nos budget na kas, pa nos mes por siña sa kiko ta nos presupuesto. Ta p'esei bo tin problema den pais ku ku nunka nos presupuestonan no por ta na òrdu, pasobra bo tin ku kuminsá den chikí. Wak den kuantu kas di nos hendenan mes nos tin presupuesto na òrdu. Nos ta kohe ehèmpelnan masha kardinal. Abli? Awor e punto di e grupo ei no. Nan bisa bo ami para afó ki nan persepshon ta. Algun di hende a kai será. Algun di hende a wòrdu manipulá pa partido polítiko. Ki ròl abo por hunga o si bo stan drenta òf ora bo drenta pa kohe kos i streamline p'e bai bèk na su objetivo i pa e por sirbi e propósito di hendenan ku no ta representá. Mi ta kere ku Ami tin tres sigur pregunta ora organisashon kaba. Bos di Hubentut semper ta un organisashon ku ami ke mi ta papia ku di Jean Henriquez, Stanley Kirindongo, Sheila, Ana Sheila Alberto, ta hendenan ku ta fundamental den ami su kresementu komo hende. Anto e relevo di nan ku bo tin e yu di Ana Sheila Alberto ku ta Rachel Hocker, bo tin proyektonan ku a nase ku foi tempu di nos komo tempu ku nos tabata ta den Parlamento Hubenil, nos ta papia aki di Brigada di Seguridat, Kibrando Gritonan Silensioso, etcetera, ku a bini despues ku e maneho riba kon ta eduká nos hendenan di violensia doméstiko sigur dirigí riba muchanan. Ami ta un hende ku ta kere fielmente riba esaki i sigur lo ta fundamental trapa esei. Riba e parti di e e kon e suseso ta ku hóbennan ku ta kai den gara, ami a trese por ehèmpel hóbennan manera Jason Vick den Parlamento bini pa motibu ku e gai a kore kampaña pa mi na aña 2016 ku 2017 den su interes polítiko. Tur lokual ku a pasa kuné ainda ta kosnan ku mester por Wòrdu pruebá, pero ami ta un tipo di hende ku bo ta duna e hende e liña, e plataforma, bo ta hasi lo máksimo ku abo por komo hende di mustra e ehèmpel i role model, pero e ta sinta na su mes kiko e ta sigui tende òf mucha pasobra mañana nan ta bisa bo nan no ke bira bo rubber stamp, bo no ke haña bo ku problema. Mesun kos ta pasa den e lucha di Fafik, awe nos tin Shadrilon Puntueel, Christian Reyes, Joendry Leuteria, ku tambe ta den hoben goberná, Timothy Woods, ku tambe ta den hoben goberná, bo tin un hoben ku den nan ku a disidí kohe un otro rumbo, ta su eigen wil. E kos ta si ke el a haña e kaminda ke e por a kana, ku el a skohe pa e por forma su mes di un otro forma, anto el a skohe un otro. It's Ta ta nan de ta nan derechi. Te komunidat mester ta konsiente di kiko nos ta mira i kiko ta e tipo di hendenan ku nos ta skohe pa kon nos ta forma nan mes. Pasobra riba e mundu ku nos ta aki, nos ta bibando den un mundu digitalisá. E hóbennan aki tambe por kuhe e telefòn, hasi onderzoek, buska. Ke men nos ta wak ki tipo di interes nos ta sigui. Polítika tambe ta interes. Ami un kos ami sa. Nan no ke pa e establishment persiguí nan pasobra nan ta proba ku nan ta mas sabí ku e establishment. Precies. Kontestá e pregunta di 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 Harry Isenia anto mi ta Harry. Wak e punto ku Ido Stein ta bisa pasobra mi ke duna participacion. Bon dia tur hende Ido Stein. E solushon pa tur tur problema den nos komunidat ta edukashon. E generashon lantando ta netamente en grandes liña un reakshon riba e falta di edukashon den nos komunidat. Ta dura otro generashon promé e kambio deseá tuma lugar si nos tur kuminsá awor. Danki pa lesa mi opinion. Mi pregunta na bo ta den bo kontesta hasi kla pasobra ta huntu ku trabounan ku tin di tuma lugar, bo tin un edukashon ku tin di tuma lugar djariba te abou hasta un kambio di kultura ku ta via di edukashon di e ambtenaar ku ariba sierto momento pa motibu di politika ku politikeria a hinka su mes den e posishon ke no ta produsiendo a lo máksimo. Precies. Um, pa mi kontestá, mi ta, mi ta kere mi por, paso, mi por, mi por kohe integral tambe. De kontesta di meneer Harry plus e, e kos. E lokual ku ami ta kere ku fundamental di lokual ku besides di lokual ku mi a bin ta hasi komo hende kaba i awor den Partido Nashonal lantando e hubentut nashonal bèk di nobo den un generashon bèrdè nobo ke men proyektonan ku nos a bin ta hasi riba e nivel ei i tambe kon nos ta yuda pa delineá e programa di partido su plan stratégiko. Un di e kosnan fundamental awor aki ku mester por bini na momentu ku por forma hende ta mi mester por sòru pa ku e formashon pa ku e hubentut komprondé Kiko nos demokrasia ta kome bebe di dje? Anto kon nos ta ban ta mas partísipe den un demokrasia? Un tipo di lei ku ama papia riba dje kaba komo inisiativa ku mester bini ku un burgerinitiatiefwet. Pasobra e suidadano mester por sintié involukrá den e proseso di nos demokrasia. Pasobra e ora ei mi ta kòrda, laga nos kohe FFK komo ehèmpel, kon nos a buska hende pa firma pa tene FFK abrí, Pero e ròl di kuantu firma ku nos tabata tin tòg despues di un aña, anto sin tabatin un backup plan, kan ora a bai hasi investigashon na Colombia tur e kosnan ei, ewa, sin bin ku un solushon p'e. Atrobe, ku e instituto su maneho no tabata korekto, yes, pero ku e instituto su meta pa tene hóbennan riba e kaminda di trabou difishi ku a bai pèrdí pa años, a salbaguardiá algun di e hóbennan ku, por ehèmpel, por ehèmpel, no por a subi e palu di enseñansa manera wòrdu kreá. El a duna nan espasio pa nan por ta nan mes i krea un trabou di bira empresarionan komo pipefitter, komo komo mekániko, komo kosedó. Ke men, bo ta duna e trabou difísil. Dus pa ami e parti esensial ta un proyekto di siña traha. Pasobra un dje industrianan si ku no a muri ta e industria di di konstrukshon. Ketu bai, nos bai unda nos bai, konstrukshon semper lo keda. Anto e trabou di siña traha, siña hendenan pipe fitting, siña hopi, ke men nos tin ku krea e proyekto ei bèk pa por yuda desaroyá, pasobra si mi ke pa ekonomia ta un di e promé kosnan ku nos ta ban jump start pa haña trabou, pa baha kriminalidat, pa baha desempleo i sigur bou di hubentut, nos tin ku ban wak kiko ta nan nesesidat. Trabou difishi ta un nesesidat pa nos mes hendenan, pasobra si no, bo no ta mira kon e merkado ta bira mas fásil ora ku bo ta duna e estranhero ku tin un koopkracht muchu mas barata pa drenta den. Pasobra awor ki bo no tin un pegadó mosaiko yu Kòrsou mas. Mi, mi tin dos pregunta. Bo no tin damanan ku ta kose drecha paña, masha poko. Anto nos tin un astillero na dòk, manehá pa daman, kaminda tin hopi trabou pa Kòrsou. Pero steeds di formashon di e hóbennan, hende, mucha muhénan ku ta bai MTS pa nan ta eden. Precies. Awor ei bo ta bisa kuenti checks and balances, pero segun mi hopi dje kos ei no ta problema. Nos tin tur tipo checks and balance den e sistema, pero e kontrolaria ta hunga un ròl, ku ta parlamento tin ku kontrolá e sistema si ta cuadra. Anto ey e pida di rubber stamp ta bin aden. Mi pregunta ta, kico un partido politico ta nifica pa bo? Kico, anto kico ta mas importante? Bo idealnan cu bo ke logra of e idealnan di partido? Pasobra ey e confliccion ta bin, manera bo ta mi ta tende bo ta bisa corectamente, bo ta den un partido awor aki, bo ta profila pa e partido, pero Kiko ta mas importante? Paso tur e pidanan ku bo ta indus ba ba papia di dje awoi, ku e mester los for di kualkier partido ku e mester ta. Ta un derechi ku òf ta un edukashon, formashon ku mester bin den e ser humano. Ta p'esei mi ta hala un ratu un tras di hóben, bieu, grandi, pero e formashon di e ser humano pasobra otro kos ku no ta tur hende ta yamá pa ta polítiko òf pa ta mètslá, nos tin ku bai definí e ser humano Anto wak e talentonan i e donnan, e kapasidat den e kada persona. Anto ei ta kuminsá fo'i kas, ántes nos tabata tin iglesia ku tabata trese esei dilanti, despues a pasa tur kos pa skol, pero skol no ta solamente ta fungi riba e base kon mi ta prepará un hende pa aki ratu e ta un un mashin eifó pa bai traha gana sèn pa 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 su mes y tambe pa pa pais pero nos a lubida e persona e ser humano anto esey mi te mi ta mi ta mi ta pensa cu tin cu bin bek central y fo'i djesey nos por bay construi un nacion y un hende mas mihor. E pregunta. No, le bisa e pregunta caba. Ah, ok, precies. Um, tin cosnan cu ta pasa den No, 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 mi sa, meneer a puntra tocante di e control di parlamento cu mester ta e checks and balance, sigur. Pero kiko ta cos? Si, cu ta esun di mas esencial, ta e arma di mas esencial pa controla den trias politica. Esey ta tarea di, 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 di parlamento. E, e, e ley di mas importante di un parlamento ta e ley presupuestuario. Pasobra ta e ideanan bo ta controla kiko bo pais ta bay distingui riba dje. Unda e prioridat di bo pais ta sinta? Awor, e ta e refleho di mas grandi di bo komunidat. Ke men di, si e komunidat ta skohe hendenan ku tin ku tin aktitut inmaduro, ku ta inkompetente, ku ta djis drenta ei den pasobra nan a duna mi algu, ku ta djis drenta ei den pasobra ku, ke men, Si mi por, si mi, si mi pais no forma su mes suficiente, anto doctor a bisa koki, pa mi por emancipa mi pais mi mester por form'é. Ke men el a haci su best, su maximo como un doctor den staatsrecht di a forma un pais, pero el a muri bay sin logra por ehempel di a yega den e nivel di maneho central di pais. Despues ke el a muri si Partido Nacional a drenta den nivel central. Pero e lucha a sigui, pero Partido Nacional a perde su mandato na entrada di un partido cu awe te dia djawe tin mandato di pais. Dus, nos mester por comprende. Aha. No, pero lag'é kaba, un beka bai, Angelica, lag'é kaba su pleidooi. Despues nos ta sigui. Sí. Dus, ora ku bo ta bek na e pregunta, kiko e partido ta nifiká pa bo? Awor aki mi sa ku señor Moises a hasié tantu aña pasá, nashonal, pero kiko ta nifiká pa bo? Paso, si e partido mes disparsé, kiko ta nifiká abo, pa abo komo persona, pa kada un di nos, ki e e idealnan ku nos tin pa bai hiba dilanti, fuera di partido? No, e partido ta nifiká hopi pa mi. Pasobra promé ku mi a drenta den e partido, mi a hasi un investigashon. Mi por a bai, mi por a bai kualke, meneer tin kuminsá ta maya ofertanan pa bira lider, por ehèmpel, di fòl. Mi ta tin oferta pa bira lider di un partido ku ta masha konosí bou di hóbennan awor aki. Mi, ke men, ta diferente ofertanan ami ta parti, pero den mi senario mi ta mira kua ta e partido ku ami por mira ku por shape i kambia den e senario pa hiba e lucha di e crisis sabiendo locual cu nos ta bibando aden, sin imagina cora, sin imagina covid cu lo bini aden. Pasobra un partido cu a hiba e lucha di voto, lucha di genero, pasobra ta caminda hende muhe haña oportunidad den e pais aki, damanan di djarason, hiba lucha, ta Partido Nacional di Pueblo. Ora bo haci un onderzoek, pasobra tin hende ta kere no, Ku nos demokrasia ta un demokrasia avansá manera Hulanda ku tin tantu aña ku a ku e generational wealth etcetera. No! Nos demokrasia ta un demokrasia hopi yòn. Ta p'esei nos ta asina dinámiko anto pió. Bo ora bo por ku Kòrsou bo por ku rònt mundu. Bo tin diferente tipo di hendenan ke men kualke periodista no ku por desaroyá aki riba por desaroyá asta na Merka paso e manera ku e komunidat aki por kaba ku bo pero tambe construi bo no un cos unico. Pero si, dus bo ta mira cu pa ami e mihor refleho di e pais aki a sinta na momento cu Partido Nacional a bay na cero, anto pasobra bo ta sinti bene e pais tambe ta den cero. Ta un refleho di e pais aki Partido Nacional ta un partido cu a nace den barionan cu tin un roots cu ta cu ta ancra Unda ku bo bira hende Sí, lo pero bisa den bo, mi periodo mayornan di tambe ta forma parti dje proseso. Anto e ta Den yuda periodo di ku. gobernashon 2012, 2016 bo a mira ku tabatin kosnan den Partido Nashonal ku ta mi ta trese e checks and balancenan aki ku tabatin un parlamentario òf un un gobernante ku ku a hasi sierto kosnan den sierto stichtingnan pero unda e checks and balancenan a keda. P'esei mi ta bisa ku No, pero mi e ta pregunta, komprondé bo ami punto di mi bista. bisa bo. No, mi ta Ami komprondé bisa meneer aki masha bon, mi ta komprondé meneer masha bon pasobra No, e laga mi e por tin rason Pero ta p'esei tambe, ta p'esei tambe e partido mes tambe a purifiká su mes. Ta men ku kompa Nancy ku a gaña shon a rei ke ta drumi. E partido mes a purifiká. Ta p'esei bo tin un airu fresku nobo awoki, pasobra si no, kere mi, Gwendel por ta lo no ta number kuater den e partido awoki. Nan a sibi e pregunta, pueblo ta puntrando, pasobra wak, den pasado lidernan a traishoná den Nashonal Doctor, Sí. awor e punto ta, si den formacion, na mi haci e prome ke si, kiko par ku man haci bon ku ta haci ku eigenlijk bon ta tin odi drenta den contienda? No, e pregunta mi ta kere meneer tin ku puntra para ku man si. No, no, Paso pa ami, pa, ah, no, paso ki, ki, Ami tin ku bai pasobra mi tin un afspraak. Wendel, Ok. mi ta pasa na CDC kabo. Hey, Bom. was fun. Te mañana Mi, ku mi Dios number keda permití. men ko, 5 3 0 1 0 1. Sí. No, mi ta hacía Sí. pregunta y paso eigenlijk nan ta blok bisa mi puntra Wendel concretamente pasobra mi mi por a contesta Wendel ta willing pa traha ku par ku man kiko te konan bon ku nan a hasi ku bo ta bisa ta merece ta landspakket ta coho ta e traicion contra pueblo ta sconde cos pa pueblo bende cos di pueblo bende cos pa un dollar si no tin bal la pena pa laga nacional drenta ta pesey mi No, kier a anto einan, esei ta do, esei ta doloroso ku nos tin ku pensa asina. Si ami ta komprondé di unda derecho di voto a kuminsá pa e pais aki pa tur hende, pasobra kòrda, na diesnuebe kuarenta i ocho e hòmber pretu normal no por a vota. Hende muhé no por a vota. Anto e lucha nan ta Partido Nacional riba nan. Anto pa awe ami mester por ami komo Gwendel ku tin apenas 32 aña di edat ku no ku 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 ta tin ku bai disidí ku ami tin ku skohe riba un ma kòrda ta shen dieseis hende tin e derechi di vota. No solamente esnan ku ta grita, no solamente esnan ku ta papia, no sola pasobra tin esnan ku no ta papia tambe. Anto Partido Nacional ta un partido centralista, un partido centrum links, esei ta su forsa pa e por tin refleho di komunidat den dje. Anto si bo tin ku yega na e nivel. ku bo ta sluit aan otro sin ku bo sa kiko e pueblo aki ta disidí, mañan mi chènsnan tambe ta bira chikí. Pero un realidat si ta, bo mester por skohe pa e kambio, pasobra si no, si no Partido Nacional no tin nodi bien electoral, e e contienda electoral aki, berdad? Pero bo mester por duna Partido Nacional djesun asiento si. Pa e ora ei bo mi, e bo mester duna e djesun asiento. Paso si bo no duna e djesun asiento, kon bo por tin derechi di bis'é ku ken e por traha òf ken e no por traha? Paso bo ta puntr'é p'e no traha ku esnan ku ta den gobernashon, pero bo sa ta kua ta e peligernan ku tin efo ku no drenta gobernashon ainda. Ku kua si bo ke p'e traha e ora ei? Pasobra e por traha su so. E por traha su so. Pero, pero e punto nei no ta puntonan ku ta transcen E punto nei no ta puntonan ku ta transcende tempu, ku ta bisa kada tempu tin su emansipashon etc. Anto manera bo ta bisa wou aki duna Partido Nashonal djesun punto, pero tur partido lo bisa mi duna e duna mi e djesun asiento nei i lo mi sòru pa tur kos riba mi lista. Dus manera bo ta bisa bosnan a zuiver sierto kosnan pero tòg Bo ta, bo ta menshoná korektamente e legado di Partido Nashonal, pero awor aki un periodo boso a keda afó, dus awor aki tin ku kere ku e, òf konfia ku riba e palabra di boso e e huven e e e e bientu nobo ku a bin ku ta bisa nos sí lo bai hasié mihó, pero dus boso a saka tur rais, boso a zuiver tur rais di e pasado. Ban kas bèk. Bai kas bèk. E no ta por nada bo tin ku bai kas bèk pasobra tin un root, tin un kos ku ta ankrá pasobra e ta mesun kos den tur ke men ora nos ta kompará nos mes ku e sistemanan elektoral ifó nos no ta komprondé e sistemanan pasobra nos ta kla pa husga mira un pais chikitu manera Kòrsou ku su urban politics pasobra ki bo ta kere ku VVD no tin un root? E VVD nunka no ta kai na sero pero nos tin ku realisá ku e gobernashon ku tin ku bin siguiente tin ku bai traha ku partidonan den Reino ku ke mira nan pais tambe ku ta komo kos kora parlamentarionan di Aruba, Sint Maarten, Kòrsou tambe ta Rijksvertegenwoordigers. Dus bo mester di hendenan no ku por representá Reino unda ku nan bai. Paso si mañan bo haña un gabinete manera VVD i PVV, bo sa kaba ki wega ta bai tin pa Kòrsou sigur riba despues di lokual ku nos tin negoshá riba mesa ku ta un koho, ku ta un landenpakket. Ke men, nos mester por mira mas leu ku nos nanishi. Si, meneer Henry. Ei mi ke, ei mi kere yega ku bo rato, pasobra mi tin ku bai un be, wak mi ta mas sigui bo gesprek, toevallig mi ta tin un reunion chikitu den banda aki, pero mi ke sa di bo, kort maar krachtig. Um, Gestión mi maat, um, Nacional a saca Para se pregunta kort en krachtig ook. Sí, alsjeblieft. Sí, kort, kort en semper maar sí. Bon, papa sei di mi. Cuatro, eh, Nacional saca cuatro asiento. Dus, e mester hay un lef, en babay su so. Konta ke lef, ei. No te importa, ta ku ken bo drenta ku portugues, haitiano, chines. Ik noem maar iets. Si bo, No te importa si bo ta ku bai, bo hay lef si mi ta, man, par, of no? Nacional su posicion ta duidelijk. Un partido ku ta traha pa outonomia i derecho di su hendenan patriótiko pa bai dilanti, ku ta sòru pa su hendenan. Ke men si e partidonan no por liba un lucha pa outonomia kaminda ku e komunidat a skohe pa ta outónomo den Reino, anto e ora ei Partido Nashonal no por traha kuné. Pasobra Partido Nashonal tin ku para bon pa su standpuntnan. Sí, pero hopi partido ta para pa autónomo den Reino, pero den grote lijnen nan ze maken ook een zoutje van. Dus bo bo bisa bo te trato nan. Einanan ta e pueblo tin ku disidí pa mira paso mayan si e pueblo vota pa nan apesar ku nan maka un zoutje van kiko Gwendel tin ku hasi komo politiko? No, p'esei mi ta punta no, ta Mi tin awor ku ta mi tin mi tin ku ami ta mi tin ku den sirbi Mi tin ku sirbi asta esun ku no vota pa mi. That's Esei ta right. tarea di un polítiko. Esei, esei mi, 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 nunca mi no descarta esei. Pero wak, loke mi punto di bista ta, mi ta hasi mas korto posibel, wak, um, pa nos, Nacional ta den un lef tremendo, ta un partido ku mi tin na mi kurason, paso mi ta un, mi ta un nacionalista sali fo'i kuna, pero bo sa, nos ta den un situashon difisil awor aki. Um, tin hopi hende ta promete bien kos, tin un koho para ahí, un landenpakket para ahí. Enan. Ke men ya, um, e, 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 e kaminda pa maniobra ta Tin un, hopi tin un smal. aanwijzing para ahí. Pió ainda, sí. Bo a komprendé ke men? Anto, Wak, Ah, pero um, ba um, loke definí ami ke, mi ke mira kosnan konkreto. Kosnan konkreto ser realisá. Anto ami ta kere mester kuminsá na hasi e mihó hende. Habri oportunidat pa hendenan ta mihó hende den barionan. Nos mester kuminsá for di djabou. Si, Djei na mi djis bisa kuminsá esaki, forma si bo ke mira hendenan. kosnan konkreto wòrdu realisá, bo sa ku e úniko partido ku tin hendenan sin mester di tabata ta den gobernashon a hasi kos konkreto pa e pais aki ta Partido Nashonal di Pueblo. Mi ta kohe un Elvin Di Gerard, mi ta kohe un vota Corinja un Genaro, Nashonal mi ta kohe un Uní. Lisandro Sentje, Mi ta kohe un Kiet Martina, mi ta kohe un Sheldry Osepa, mi ta kohe un Ludmilda Larmonie Cecilia. Ke men di bo ta mira hendenan di tur gremio, di tur kaminda riba e lista aki ku sin mester ta ta den gobernashon ku a sigui trapa e pais aki. Anto kiko bo ta kere ori? Ora bo midi su resultado, pasobra no a nos no a primintí. Ludmilda ta un hende ku a bisa komo lider di Partido Nashonal, nos no por primintí bo nada pasobra nos no sa kiko nos ta bai topa. Nos no por primintí bo, Pa mi pero bai nos bek. resultadonan ta konta sí. Pa mi bai bek riba mi segundo pregunta. E kos ta, tes kon ba, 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 manera ba bisa tur e kosnan, e roots. Ami no ta husga na, pa, primeramente mi no ta husga niun partido of niun hende pasobra mi no personalmente mi no konosé hendenan, niun politiko etcetera. Pero a base di e trayektoria i a base di e funshon, e ròlnan, e lokual ta bisa i lokual ta profilá kuné, ei mi ei mi ta duna mi opinion òf keskon mi ta mi ta hasi mi preguntanan. I pa bai bèk manera bo a bisa bo e rootsnan, dus e rootsnan semper tanten tin e roots tin e wòrtelnan semper tin un pida di e e kosnan bon i kosnan malu den sanger. Oke tin ku siña deal ku nan pero si bo bisa mi no ta Partido Nashonal si bo ta mira Kòrsou manera bo a bisa awor den estado ke ta awor aki Nacional ta tin parti den diferente gobernacion cu tambe a yuda hiba na e destruccion of e bezuiniging Wow. riba diferente Wow, cos, wow, wow. riba Sí, diferente wow, area. gevaarlijke eh, statement. No, Destruccion. ami ta li, mi no Destruccion, ta de- gevaarlijke statement. mi ta mi ta punta un pregunta critico, dus Ah, responden oké. Diferente añanan no a tambe a participa den gobiernonan, mi ta kere fo'i aña nobe, ban bisa mi ta kue fo'i aña nobentanan, fo'i a a den a participa den diferente gobiernonan ku tambe a guia na bezuinigingnan ku a destrui of a krea den e manera bo sa papia hoy ku verfijk. Mi ta papia kosnan den bario, Na na etcetera. momento ku a des destrui verfijk nacional no ta den gobernashon. Ok, pero ta tin otro kaminda, ta tin partido of elementonan previo di nacional, los for di e partido, so mi no ke focus riba e e partido of Precies. pinta e partido, pero ta paso como bo ta keda No, e riba ta e bon pa ta parti ku skerpi. Mi gusta. e par paso como bo ta keda riba nacional, ok, mi tin ku kue esei, ta p'esei mi a puntra Sí, awor aki. sí. Ban bisa awor aki, kiko e mi e di dos pregunta ku mi ta tin, Kiko bo ta duna mas balor na dje, e bo idealnan i prinsipionan o riba esnan bo lo dun'é mas importansia riba es e e prinsipionan di partido? Pasobra manera bo a splika weten kon ku bo a pasa òf ta tin hopi aanbod etcetera ku esaki bo e partido ki bo a mira bo mes den dje, esaki ta e garoshi ku bo ke usa pa ku bo ku ta pas mas serka bo pa bo guia bo idealnan, pero si yega e momento ku manera Tico a punta delantá ta es kon ku Bo ta bin mira ku ey, tin kosnan ku nan ta pidi di mi ku no ta kuadra, un, dos be bo por bai mei. Pero si Bon, e kos mi ta bo ta komprende keda mester su tres pregunta. aña. Mi ta, mi ta proba kontest'é mesora. Ok. E kos ta no, e hende ku konosé Gwendel sa pakiko Gwendel ta para p'e. Gwendel, hende mester keda ten'é skèrpi. Paso ami sa den kua arena m'a drenta. No ta, e politika ta mi propósito, no mi karera. Paso si ta mi karera, lo mi no ta den politika na Kòrsou. Lo mi, lo mi ta otro kaminda kaba. Pero mi, mi ta kere den e kousa ku a yuda e pais aki bai dilanti. E hende ku ke mira Gwendel por shape the story di Nacional mas mihó mester vota pa e por bira parlamentario. Asina realidat ta. Anto e ora ei mi tin bos ku mi por bisa, hey, kòrda ku tin un achterban ku ta kere i mira e lokual ku Gwendel ta bisa. Asina realidat ta. Mi no por sali bisa mañan Pasobra ami ta kontra ku un parlamentario ku ménos voto ku ami, ku 472 voto, ta kohe un asiento bai kuné pasobra e ta pensa ku esei lo yuda e pueblo. Ta un grupo di interes bo ta sirbiendo. Sí, Bo ta pero sirbiendo bo un tin grupo di kambia e interes. sistema. Pasobra bo No, bo por Ei ta yuda, e bo por staatsrecht perfekshoná e sistema. Pasobra e sistema Of, aki ya, si e tin ta kosnan perfekshoná bon kambia, i pero mester Einan, tin kosnan bon i tin kosnan ménos bon. Mesun kos awor-aki, e buraku ku ta sosodé pa motibu ku nos ta papia ku e geloofsbrievennan ta asina importante, pero e kos ta djis algu simbóliko, pasobra segun. Reglamento di orden, reglamento di estado, e punto ta ku na momento ku Konseho Supremo Elektoral pone, ke men e korte tambe bisa, na momento ku Konseho Supremo Elektoral nombra un parlamentario, e ta un parlamentario, pero e geloofsbrief tin ku pasa den den Staten. Precies. Pero e kos aki si no e ta nos no dje mester rega mes, simbóliko, por ehèmpel, ku nos tin un aanwijzing awe. si e ta dje Pero si ami simbóliko, ta e no si por a ami ta den Staten, mi ta respetá e fatsoen i madures polítiko. Lo m'a bai den Staten laga hende pasa, paso mañan si ami no ke ta un parlamentario mas, mi ke por hende laga mi bai. Sí, Wendel, pero mi ta si kohe e kos avion, no ta awak si mi bin Kòrsou mi vota. Mi ta vota pa bo, bo tende? Awak mi ta si kohe e avion. tabata djis Ah, pues sí. simbóliko, Hola, gami clara cosa, no? Como cu mi ta haña no acerca tur hende na nacional mi di, ata mi test aki, bo mag huzga ainda, manda un app pa Gwendel, ata Gwendel aki. Ke si Como la, Gwendel di nada esconde, si, di nada esconde. Di nada esconde. Pero Ta contento cu tempo lo mustra. Ta importante. Dame haci un pregunta skerpi skerpi. Di e hobennan cu bo a mira profila, Kua bo ta ansioso pa bo bisa, E e, si fulan ku tal drenta parlamento, nos lo por traha duru pa Kòrsou. Mi ta kere tur hóben ku a posishoná nan mes riba lista ta interesante. Asina, tur hóben ku a posishoná nan mes riba lista ta interesante. Ami ta spera e komunidat aki ta mira e trabou duru, resultado di e hóbennan ku di bèrdat tin amor pa e patria aki. Un kos ami ta kohe komo ehèmpel pa hopi hende. Na 2016, ora mi a drenta polítika, mi a wòrdu kitá op staande voet, op staande voet. Un kos no masha doloroso ku nunka mi a yega imaginá ku lo pasa ku mi. Awe nos ta na 2021. Hendenan a kita fo'i trabou Bisa bo ku nan ta bin pa sirbi e komunidat aki. Bai wak ku a grupo di interes, bai wak ku di bèrdat e kurason ta bati pa e kousa. Pasobra si bo ta kita pa bin kere ku den politika bo ta bai sobrebibí, forget about it. Bo ta bira mas bashí komo politiko ku bo ta bira, bo anto bashí anto bo so si bo ta biba pa e kousa real. Ègt, mi ta sintié tur ora. Ok, No, kiko sí, lo anto bo pasobra hasi? bo por konfia, bo por konfia. Mirando e eksperensia ku bo a pasa den dje, bo ta bisa nan a kita bo for di trabou pasobra bo a mete ku politika, anto ei ta un di e kosnan ku hopi hende tin miedu di dje, ta p'esei nan no ta sali pasobra e represaya ku ta tuma lugá. Kiko abo komo hóben, pasobra mi no ke partido pero komo futuro parlamentario si of no, entonces kon loke hasi pa tackle e asuntu ei pasobra nos tin tantu den politica como negoshinan no no Kòrsou ta asina chikitu ku bo ta mira esei ta otro rason ku hopi hende mi ta kere ta mira awor aki politica ta un manera un safe zona ku ta eskon pasobra Ekonomia ta chikitu, ta eskon tur kaminda ta chikitu, dus kuantu lugá bo por krese? Anto den politika, esei mi por sigurá mi mes. Na Hulanda, na Merka, paisnan grandi, bo por krese bai, sali politika, drenta otro den komersio, whatever atrobe. Pero aki bo ta mira klaramente, òf na mi opinion anto, kuantu hende ta drenta politika òf ta ke wanta riba e stoel ei pasobra fuera djesei No tin otro caminda cu lo por bo bay gana of por tin siguransa tanto di financia of den beneficionan como den politica tanten e sistema ta asina. Ok, laga mi duna un comentario riba hendenan cu ta pensa, lo nan ta pensa mescos cu mi pasobra Wendel ami ta super emocional. Awor hende emocional no, ora nan bira emocional nan ta conecta links rechts I ku kurason. Anto ora bo ta kon, bo ta bai riba e rapides ei, bo no tin maskara. Ke desir di ami no tin problema ku bo ta sapatia mes, paso asina mi ta sa ta ken ta Gwendel, ki bo ta para p'e, kuantu amor bo tin pa Kòrsou. Anto ta p'esei Wendel skibi kinana, nan mi pone pa bo sa si kon bo mensahe ta yega, nan mi pone kinana. Mihó tabata number un riba lista di Esei ta djis pa bo mira. Eso sei, eso sei. E show está pagá. No, eh, no, no bisa asina. Kiko esei? No, wak, mi por, mi por comprendé, pero esei ta bisa bo di e embargadura, di e tremendo li. Pasobra tin hende stima tu, ke men, bo tin un hende pa tur hende. Tin hende ke mira mi komo number un riba e lista, bo ta be number kuater e ora, pasobra ta ariba number kuater mi ta einan. Ke men, e ta un posibil, atrobe, tin kaminda, Niun hende no a nase ta kore, el a nase ta gatia. Anto e proseso aki bo mester por siña. ku transformashon tin ku bin ku amor i edukashon. Yes. Mi no mi no por kere ku mi ta kambia mundu, kambia solo ku un dede. No. E no ta bai asina. Triste. Anto ma ami ta kere den e proseso, ta p'esei nunka mi no a akseptá pa bira lider di un partido òf kore mi mes partido. Paso liderazgo outokratiko ta doomed. M'a siña di mi lès di e partido ku mi ta kuminsá mi karera kuné. M'a drenta komo kroonprins. M'a drenta komo kroonprins na number dos. Anto naïef. M'a mira e spèl. M'a komprondé ku e kos ta bai. Anto si mi ke yuda e pais aki, mi no por skohe pa dividié. Mi no por. Mi no, e ta hasi mi daño. Awor Henry, bo a bisa un kos klave anto e Wendell ta ta enfatisando Nos forma di vota mester cambia. Nos tin di a empodera e hende cu nos ta kere cu lo por haci e trabou. Dicon? Pasobra nos ta dunele sosten di pueblo, sosten di hende, anto su posicion ta bira mas. Nos no por vota pa lider di partido mas. E wegi no por bay. Nos tin di mustra cu den eleccion aki nos ta bira mas sabi y nos ke empodera hende ku nos ta kere. Eso. Bonde? E si E sistema ta duna nos e oportunidat. E sistema ta bisa bo, vota pa e parlamentario ku bo ke mira den Staten. Vota pa esei. Anto e parlamentario na momento ku e drenta den Staten, e ta skohe, ora e forma kon ken e ta forma koalishon, anto basá riba esei koalishon ta skohe ken nan ke pa bira minister. Esei ta e realidat. Mira tu pregunta, mi tin ku bai. Mi tin ku bandoná sala un beki, por favor. Mi tienda ta warda mi, sí. El a bin pa 20 minuut. Dus esei lo ta un di e prosupues, un di e e propuestanan di lei ku lo bo introdusi pa kambia e sistema òf manera bo a bisa wei ta eskon mehor'é. Fortifik'é, fortifik'é. Ami ta kere por ehèmpel den un drempelwet inisiatif. Bo tin wak, bo ta p'esei tambe e importansha ta di separá iglesia for di estado. Pasobra bo mester duna kada e nan espasio di fortifiká otro. Nos tin ku keda kuminsá bira. Nos a kòmbersá riba esei apart. Nos ta, nos no tin di kòmbersá un bia mas. Wendel, mi tin ku bai. Un pregunta. Un pregunta pa mi, pa mi por bai, Wendel. Primeramente mi ke deseá bo tur kos bon pa elekshon. Sigui ku e bon trabou. Um, kiko nos por verwacht di Nacional? Kon bo ta mira resultado di elekshon in het kort? Gewoon bo, bo, bo mening, bo idea. Bo sa di kon tempo trabo, nos ta mira redenan sosial tur dia, awor nos ta papia dje tur dia, bo ta mira tur soort informashon. Anto ami, si bo puntra ami awor aki, ami ta helemaal in de war. Hallo? Hallo? Ami ta Meneer Henry? kere ku e, e mayoria, e silent majority, no ta mustrando su vingersnan, no su dedenan, su wowonan. Nan ta ketu sintá den un hoki, anto ta nan lo hasi diferensia. Ki ta bo opinion? E konekshon a kibra, dus mi, mi no, mi no por a, a skucha e pregunta. No, e ta e ta Sabi, mi kiko bo, kiko ta bo, kiko ta bo pensamento over di resultado di elekshon? Pasobra tin un grupo grandi, un silent majority, ku no a hasi masha kos ultimo tempunan. Nan a keda trankil den un huki, tin tur hende hasta lubidá riba nan. Un silent majority ku ta para tras di sierto agrupashon politikonan. I tur hende Kon ta bo ta mira ataka resultado di elekshon? Nacional. Nan a sera flecha riba Nacional. I nan tin mag, pasobra esei ta pone bo mira e señal ku bo desishon ta un bon desishon, pasobra e partido aki ta duna bo e lokual ku bo mester mira. Pero bo mester por bira un, wak, nos mester ban bèk na siudadanonan ku ta loyal anto skèrpi. Ke men mi skohe e partido aki, mi duna mi konfiansa den dje, mi ta sòru pa mi por dun'é un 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 bos ku e tin forsa pa e por move riba dje, pasobra si e tin ku kumpli ku lokual ke papia, anto si e no kumpli ku lokual ke papia, bo ta straf'é. Bo komprendé? Bo ta straf'é. Dus, na mi duna un Bo ta ehèmpel. mara na dje kuater ai, bo ta mara na dje kuater ai. Ta es, anto e kuater ai nan tin ku mira ku ta kuater ai di trabou duru, pasobra no ta kuega e, wak, pa bo ta polítiko den temporada aki no, ta un kos inkreibel. Ami Ba ke bira ami ke polítiko tambe. despues ku a ega di eksperenshá un asesinato di un lider polítiko. Ami ami tin ora mi meta pensa mi bo kabes ta bon Wendel, mi tata Nami no def dai no ke nami mira def mi den e kos puntra aki. No di bèrdat, pero e ta un realidat si, pasobra bo no por give up nunka riba humanidat. Bo no por. mi. Bo si bo ta kere den e kousa real, si bo tin amor, si bo ta p'esei. E ideologia kristian-demókrata ta unu bunita, pasobra e ta basá riba e prinsipionan di lokual ku Hesus a biba komo hende riba mundu. Dus ta Pero p'esei abo bisa hende. hoy tin ku separá estado for di E tin di bai. Ok, estado for di Kristian, no, e ta iglesia. bon. E Kristian-demókrata, prinsipionan no, einan, Sekular. kristian-demókrata no ta sibu Ey, religioso. no bai, no bai. Pasobra ami no ta un hende kris religioso. CDA, por ehèmpel, ta un partido cristian democrata, e ta un partido Kita bo religioso. fundeshi komo hende i partido. Ey nanan, e ta e perspectiva di unda bo ta sali komo hende. Paso doctor, si e ta ke keda den un partido religioso, le no a lanta partido nacional. No, Le ta la p'esei keda m'a den e bisa. partido ke el ke el a funda, ku ta Curaçaose Rooms-Katholieke Partij. Ta p'esei mi a bisa na kuminsamentu di e programa ku nos mester kuminsá analisa e hende, wak unda e Ewa. ser humano ta pará. Anto e fundeshi, Eso. pasobra E hopi be e tin dignidat di cracks hende. tin, ya, si tin cracks den e fundeshi, si no tin kos, anto nos no traha riba dje. Anto e e parti ku ántes a duna esei pa mi termita pa bo bai ta eskon tabata e Sí. e e e e basesnan ku iglesia òf E formashon ei a duna kombiná ku e base estudiantil ku a forma e ser humano. Pero nos a mira tambe ora a saka e pida ei, e ser humano, i a pone, a focus mas riba e e enseñansa so, forma hende riba base pa e por bai traha, ei hopi kos den sosiedatnan, no solamente Kòrsou, pero mundialmente bo ta mira e ser humano a cambia y manera bo ta bisa hoy nos tin cu bay bek pa e hobennan of e hendenan pa forma nan pa nan por ta consciente y no solamente di nan derechonan pero tambe nan obligacionnan kico ta come y bebe di ta un persona un miembro di sociedad y casa y famia. Si, Danki mi pa bo di, mi tempo ke djis bisa éxito. esaki, manera mi a mira e manera ta skibi, si bo stima bo pais, bo ta muri pa bo pais, Nos himno ta kant'é, si nos ta biba nos himno no, mi bida lo ta poko pa duna nos pais. Anto esei ta un poko ami ta biba den, e kos e kos a hasi mi tiki emoshonal. Pasobra hende ta kere ta wega e kos aki ta. Si bo ta stima bo pais di bèrdat no, bo bida lo ta poko pa bo dun'é. Anto ami ta un hende Ami ta asina mi ta biba, mi mi e hende por ta no sa, pero e kosnan ku mi a pasa den bida aki mi sa ku mi t'ei awe, mi no sa mañan. Anto mi ta duna tur ku mi por pa e hende ku mi ta duna. Pero di tur manera Lázaro mi ta skol gradisí tur masha hopi djaluna. mes. Mi ta spi e tur hende ku ami semper ta masha abrí. E hende ku ke kontaktá mi, mi ta pidi nan, mi ta spera nan share, kompartí e episodio aki pasobra segun mi nos ta tin un kombersashon hopi interesante. Mi ta spera nan pa kohe traha memes mes di dje Pasobra e kos ei ta yuda forma, krea konsientisashon den nos pais bèk, pa hende por mira e importansha di kiko nos ta bezig kuné, anto tambe pa nos stòp di husga otro sin komprondé otro. Nos tin ku sa ku nos, anto a bes ami no tin miedu di konfrontashon, mi gusta e kos ei, pasobra ta e úniko manera pa ku mi por sòru di chispa, ami ta siña, pero otro por siña fi E mi otro por tambe. siña tambe. Einan, dus Anto semper ami ta bai hende para. ku ke kontaktá mi, Sinku djes tres sero un sero un, anto mi ta kandidato numero kuater di Partido Nashonal di Pueblo. Ke men dia diesnuebe di mart riba lista numero nuebe bo ta ahi. Kuida boso Ami ta kurpa, para masha Lázaro danki pa e School tur oportunidat. djaluna nos tabata kanta himno mainta. Ewa. Éxito tur kos bon. Danki, danki. Danki. Kuida kurpa sua. Danki. Sigur. Si, no, no sta interesante. Laga mi, hopi hende a puntra mi si mi ke pasa loke Wim a bisa, pasobra ta kuadra pasobra Wim tambe a bisa, Shonnan, nos ta falta hobennan. Anto, e ta kla pa entrega su bida. Ami a bisa mi ta kla pa entrega mi bida. Seth Wright di e ta kla pa entrega su bida. Ja, Marlon mi Regales te. di e ta kla pa entrega su bida. Pasobra nos mester sali si. Mi rumannan monta di kos bon pa boso. Mi ta mi tipo ta otro, mi ta un yu Kòrsou outéntiko i mi ta sinti mi liber. P'esei mes mi a pidi kompañero laat mi daña bo fiesta un ratu. Den mi atardi di mi bida mi ta presentá serka bosnan ku tambe ta den atardi di boso bida. Pasobra wak rònt di boso, boso no ta mira un mainta rònt di boso, un mèrdia rònt di boso? Mi ta mira meskos ku mi ta gana ki bandanan. Kua boso ta mira ku afro òf ku kabeyura yen kabei? Ken? Unda nan ta? Preokupante pa den e momentonan aki ku nos ta bibando. E hubentut no t'ei. Ta nos ku ta e grandinan t'ei. E grandinan t'ei, anto nos ta presente akinan. Mi amigu a menshoné awor ei ku ta koe ta sigui ku mi tin ku tene mes. Mi ta gusta tene. E ta nifiká un dado ku den nos atardi ku nos ta bayendo aki ku solo ta ba pa nos, un des nan ku lo ta doño di e lugá aki ta. Ta di preokupashon. Sumo preokupashon, mi kompañero a invitá mi, m'a bin awe tardi, mi di mi ta haña un konkurensia kaminda mi por konviví e sabiduria ku m'a atkirí den tempu ku nan tambe. Tuma nota, riba e dia aki, awe, ta un medio di komunikashon tin akinan. Ato tin otro kompañeronan ku tin nan medionan for di nan propio saku ta hasi trabou aki tambe. Pero unda nos bosnan ku ta papia tur dia di nos pueblo ta pa vosbiera esaki? Nan ta presente. Compañero Lionel, no ta Layo. Compañero Lionel a dal e clavo. Na momentonan crucial, na e momentonan aki cu nos territorio ta wordo benta afo como si fuera un pida papel shushi, nos no ta representativo, nos no ta defende nos causa. Si nos procedan. Si nos héroenan a bai nos dilanti, nan a demostrá nos ki nos tin ku hasi. Ki bèrgwensa tin pa nos asumí e ròl ei? Ora mi tene un medio bisa, Tula no wak ainda. Tula wak e porkaria ku di aki. Tula no tin ku skonde. Tula tin ku wak. Ora ku nos héroenan a para ariba ei wanta inglesnan, nos tin ku sòru pa nan te atrobe. Nos tin ku fomentá na nos yunan ku nan mester ta pará aki huntu ku nos. Pasobra ken ta bai karga nos kaha di morto? Nos mes? Kua di boso por karga boso kaha di morto? Mester di yu pa karga kaha di morto. Ato si mi tuma nota awe, awe, un akonteser ku nos tin un pleita den kas i resolve problema den kas, riba dia di viktoria nos ta bende nos pais. Nos mes ku nos mes no por resolve nos problema. Nos ta permití e barku hulandes kana drenta i kana na nos kas. Nos no a par'é bis'é nos ta solushona nos problema. Ora nos ta papia awor e layo papia papia di landenpakket, mi rumannan, ta bon pa bo sa ku nos tin un para komo un frente awor aki pasobra ta bin momentonan duro pa nos kada un. Nan ta bai drenta den bo saku, anto bo tin ku para nan. Nan ta bai drenta den bo kas, bo tin ku para nan. Pasobra no por ta asina ku pa hasi e teritorio aki un trampolin ta hasi nos tur mendigo. Na e momentonan aki e forsanan kolonial ta hasiendo nos un mendigo. P'e teritorio aki sirbi nan propósito meskos ku e inglesnan tabata intentá di hasi. Dia ku Piar ku Brion a para nan, ta manera kompañero Marchena bisa awor ei, ta un grupo paramilitar, no, Burgerwacht nan ta ta. Anto nan a para nan. Nan ta tin historia di ta hendenan ku a birga den guera. Nan a para nan. Pero pa ken nan a para nan? P'e hulandesnan ku a kore bai. Pasobra ora ku ta tin ku kore di piskadera, nan a kore bai fòrti. Ta nos a para nan. Kon bin awe nos no ta para nan? M'a bisa abo mi ta brobo fiesta, m'a bin brobo fiesta. Pasobra mi no por apseptá ku riba dia djawe nos ta para lamchi pa bai wòrdu sakrifiká. Den mi atardi, esun no kom den mi, mi añanan no ta shen, pasobra mi ta biba ku e pensamentu ku lo mi tin ku muri. Pero si mi tin ku muri, P'e kousa di Kòrsou, así sea. Che unda abo ta pará? Unda abo ta pará? No? Abo tambe ta krusa man òf bo ta dispuesto pa muri pa bo patria? Ora e abusu, mi a bisa, e abusu a yega te na un kaminda ku nos ta bisa, Te aki! Anto, esei ta un di e preguntanan ku hòmber dos aña mas bieu ku mi, pero nos hende grandi ta hasiendo. Unda nos ta pará? Anto, den selebrashon di viktoria, e holandés ta kore bai. Bo a kere si Venezuela kiko ta pasa Hulanda lo por wanta ningun preshon di e forsa militar venezolano kompañá militarnan rusiano ku militarnan chines? Anto nos plataforma ta wòrdu usá pa kibra e pas, pa Merka kore drenta pa start un problema serio ku Venezuela, e pais ku nan ta buskando tur su propiedatnan. Anto den e programa, ta p'esei nos ta invitá hendenan den e programa suma mi ta invitá partido polítiko, pero mi ta bisa bo si ku no kanta viktoria mashá paso den Nashonal tin bon hende, Gwendel ta un di nan sigur. I bo mester por kontestá e pregunta na satisfakshon di e públiko tambe, anto ariba sierto momento un dje poko hendenan ku sea ku nan drenta, sea ku nan ku ku otro ke pa nan ta den gobernashon, ku bo sa sigur lo no bek pa nan posishon ta René Rosalia ante partido Kòrsou di Nos Tur. Anto asina bo ta spera si. Ke sini nan no tin no di drenta den gobernashon si e e prijs ta traishoná e pueblo ku a buska un kambio. Esei ta e punto. Cosa hopi be uiteindelijk ora nos sinta, ah, nos tin ku no no tin ku bai negoshá etcetera. Dus ami ta duna, manera bo ta bisa des kon duna chèns. Anto ami ta un persona kada hende nobo, sigur hóbennan duna chèns. Anto e ora aki rato bo ta despues di kuater aña ta eskon bo por evaluá atrobe kiko si, kiko no i dikon si òf dikon no. Anto manera bo a bisa despues kon Un un kos prinsipal Beibel ta bisa ku niun hende no ta bai konstruí un kas sin promé konta e gastunan. Ta meskos tambe ta meskos tambe ta eskon ora nos tin ku nos tin ku sa e preis, dus promé ku bo hinka bo mes den un guera, chèk promé si bo ta dispuesto na paga e preis pa e lokual ku bo ke hinka bo mes den dje. Pasobra hopi be ta eskon nos ke algu pero nos no ta dispuesto pa sakrifiká pa e lokual nos ke. Nos ke mira kambio, pero nos mes no ke kambia. Anto kambio ta kuminsá na kada un di nos mes. Chèk e kòst di lokual bo ta hasi den tur área di nos bida. Anto esei por trese un kambio ku nos por nos ta yega na e punto van di eskoho sí òf nò, òf mi tin ku warda, kiko mi tin ku ahustá pa mi por bai e lokual ku mi ta hasi. Pero Nos tin ku sa ku tur kos den bida tin un preis ku nos tin ku paga, sea ta finansieramente òf no finansieramente, pero tin un kos ku nos tin ku duna pa e lokual ku mi ke. Anto ta hopi tiki ta dispuesto na sakrifiká te na final pasobra tur e ta dispuesto na sakrifiká algu, pero basta mi no sinti e doló òf mi por wanta un doló, pero e kosnan di mas importante ta e e prijs di mas duro. Anto Hesus a mustra nos esei, pa mi no bai biblicamente, pero ta esco e ultima prijs ku ku tin ku paga si bo ke mira e cambio of e meta ku bo tin den bida. Anto ta p'esei pa mi un partido politico ta un garoshi. Anto Pieter Omtzigt a bisa e koe siman pasa tambe ora nan a puntr'é kiko ta e, pero e ta bisa e bo mester un medio pa hiba bo na e lokual ku bo ke logra e e e e idealnan ku bo ta mira, bo ta aspirá, anto ta eskon tin ora manera Wendell a bisa, ya, si es pa kada ken tin un otro medio ku ta pas mas mihó na esun ei, pero ta eskon uiteindelijk ta abo komo persona, ta e kos ku ta den bo, e vishon ku bo tin ta drijf bo pa hasi algu. Anto manera ta bisa e su kurason ta hasié doló ora e si si e mira e pais den estado òf tin ku no aportá na logra algu, pero ta eskonta p'esei ami ta wak riba e persona i no riba mi vehíkulo, mi negoshi, mi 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 kieme, tur e kos ei ta vehíkulonan ku ta hiba bo na e soño, e vishon ku bo tin. Bo a bisa un par di punto sumamente klave. Nan para un rato ketu riba nan. M'a invitá Ramon Chong, Ruthmilda Lamorny pa nan ban kombersá ku mi, tipo di kombersashonnan pasobra mi ta kombersá ku hende, mi no ta interesá den partido. Na Hulanda entrevista ku ta Natalie ku Javier ta hasi e parti di politika. Ami no sa ken a ronka un bientu, ken a mister, mi no ta interesá. Ami ta interesá si pa desenmaskará e pensamentu. Anto, p'esei mi a puntra, mi ke kòmbersá ariba Doktor Frumencio da Costa Gomez. Dikon? Pasobra si e hende su vishon ku mishon no a empapá su mes di e pensamentu di e fundador di e partido, anteori e partido lo ta bai tin konflikto entre nan ku otro pa motibu ku hende su vishon ta mas grandi. Pasobra si Wendell su vishon individual a konsidí ku loke doktor ta kere logra, kasi bo por bisa meskos ku Chávez a pensa ku e ta tin un trabou di kaba ku Simón Bolívar a kuminsá. Anto ami ta mira den Wendell un hende ku por konkretisá loke doktor a hasi Sea ta den Partido Nacional of si partido... Of cualke partido. Cu, no, si, cu ta nifica cu mi si ta mira cu si nan bende interes di pueblo, Wendel ta bay. Anto ora el busca un otro plataforma, anto lo no straña mi cu el lo move riba un plataforma Hulandes, Pasobra e ta hòmber di mundu. Pasobra e ta trahando e plataforma i kaba. Anto, mira su kontesta for dje esaki. Por a puntra per señora di PNP ta kla pa traha ku Partido par? Esei ta un pregunta. Señora Nacional ta kla pa traha ku Partido par? Mi no ta pa. Eno, ba sali malu kaba. Partido Nacional ta papia na momento cu su ora yega mi ta kere nos tin cu laga pueblo papia, ora pueblo papia Partido Nacional lo papia. Eso sei tur hende muri. Si e pueblo ke sa prome ku e voto ke ta duna e ta bolbe bai na mesun gobierno. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ker decir di esey ta djis pa bo mira, no pa spektakel. Pasobra m'a pone e mesun pregunta pero m'a cambi'e prome, mi di, pero e e kwartje no a kai mesora, mi di, kiko ta e kosnan bon ku par ku man a hasi? Mi sa mi nan, mi di, bai puntra par ku man. Mi di, no, pasobra si nan hasi kosnan bon, Lo abo no ta den kontienda i el a konfirmá esei. Pero e si a duna un kontesta. Outonomia, tal kos, tal kos, tal kos i mester bin mas kos. Mester traha kas pa pueblo. No ta kita semper empleado públiko. No ta hasi kos chambon ku penshonado. No ta empobresé e pueblo. Hulanda bin ku plan kon ta start ekonomia ku empresanan hulandes òf duna nos e chèns pa nos mes hasi koni. Anto Bo mester ta tin un kontesta, a maske ta diplomátiko, pa maske nos kere ku bo ta gaña nos. Pero bo paralisá. Anto ora bo paralisá, ta nifiká bo no tabata prepará. Bo no tabata prepará. Anto bo ta bisa mi, laga elekshon sali promé, anto e ora mi ta wak. Bo ta komprendé ku nan ta bai chachá bo. Je valt door de mand. Anto te skon esei te kos, anto por ta no ta door de mand, mi por komprondé te sierto grado ku inderdaad nos tin ku wak promé ku nos bisa tur kos, pero komo polítiko, anto komo hende ku avansá òf komo ta bisa ku tin eksperensha kaba den polítika ku tabata tin un funshon di minister, bo mester sa ku ta bai anto mirando e kontienda polítiko di e aña aki te skon ta un kosnan ku bo mester espera ku verwagt ku lo bai bin riba un of otro hende lo bai puntra bo, anto mirando kon e situashon ta. Pero aki atrobe ta e kosnan politiko ku tin ora pa ami, ta p'esei mi a puntra direktamente eskon ku kiko e partido ta pa bo. Anto ora bo focus, mi mi sa, ami ta un persona bo bo bisa konta mi henter un historia, mi por saka afó kita bon ku mi ta kere bo esei, pero mi ke sa kon e kos ta ku abo, pasobra e ser humano, pasobra a lo largu doktor a hasi lokual su parti, kada ken tin ku bai hasi parti, su parti. Manera Hesus a bisa ku ami ta bai, mi ta bai, pero boso lo hasi kosnan mas grandi. Entonces e ora bo tin ku prepará, anto no ta e garoshi ta e keme, ta e plataforma, e un plata, nos mester di un plataforma ku por yuda nos hiba e mensahe òf hasi e lokual ku tin den nos, e yamada ku tin den nos pa tres'é dilanti pa konkluí. Pero mester yega na e punto ku inderdat un tin ora ta purba bo ta purba, pero manera bo ta bisa ku si bo no tin ni sikiera un kontesta anto wak kon a dura pa hasi e kos, a kontesta esei ta ilustra tambe ku. Anto e otro pregunta ku mi a pidi, mi a puntra tambe ta eskon ku tokante den pasado sierto kosnan a pasa, pero si bo ta bisa mi e roots stay, pero tambe e mesun of elementonan, bo por nombra mi tur nomber di elementonan, pero tambe ku a kontribuí na hiba for e e e e e e e bezuinigingnan for di aña nobenta bin ariba, esei ta un anto ei ei a kibra mane Tico mes a bisa teskon ku tur si nos a mira nos e kayanan tur e kosnan teskon ku a wòrdu kibrá a baha pasobra a bezuinig anto otro kos nos a papiando ayera mi a tende algu tambe ku nan ta papia di dje ku mi no ta kòrda e kos awor aki pero teskon ku Bo ta mira kon nos ta kana tras hopi be den kosnan ku ya kaba, bijvoorbeeld fleksibilashon, fleksibilashon di e lei di di arbeids, di di trahadónan ku ta papiando di dje. Mira esei awor aki ta eskon ku awor aki den e krisis aki Hulanda minister di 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 finansha ya kaba ta bisa nos tin ku bai chèk e lei nei pasobra awor aki ta mustrando ku e lei nei no ta di dia mas y nan ta haciendo mucho mas daño na e e e e e e trahadornan etcetera. Pero awor aki nos ta papiando den e coho cu ta bay bin cu tin casi sigur ley di flexibilisacion di trahador etcetera cu awor aki na Hulanda caba ta mustra cu e no a funciona. Pero awor aki nos ta papia di dje pa bay implementa anto ey mi ta mira cada bes nos ta cana tras di cos anto Nos por bisa sí, nos tin ku wak e partnernan, nos tin ku funshoná e koho, pero si algu na Hulanda ku a mustra kaba ku no a funshoná, bijvoorbeeld e LTS ku tabatin antes, ku tur e kosnan ku a kibra, pasobra mester a bin un kos nobo ku no a funshoná, na Hulanda mes, hopi be ora nos kuminsá ya kaba a sali na kla ku na Hulanda e no a funshoná, ku awor aki tambe manera Gwendell ta bisa terecht ku ey mester di hende mas difishi Na Hulanda ta abriendo skolnan of wak e cosa pasobra tin mester di dje. A focus solamente riba hende financiero, doctorandusnan, etc. Pero un mercado, un pais mester di tur e elementoney basico, si no bo ta ña bo tin cu bay importe, sea na prijs mas grandi of of bo tin cu bay bo ta bay ondermijnd. Mira ki ta pasando na Qatar, Cuantu hende oficialmente a muri pasobra a importa pa haci algu pa nos of pa esnan cu ta rico atrobe por bay, pero nos ta haña asina vervelu con tur cuantu hende a muri ta asina na nos curason, pero ora e momento yega nos ta paga nos ticketnan caro pa nos bay mira e futbol. Dus nos ta contribui e paisnan, e desaroyo di e paisnan di di no tercera mundo ta mara na e desaroyo di e paisnan y e accionnan di e paisnan rico. Sí, anto bo a bisa un par di punto clave. Nos enseñansa cu a implementa segun model di Hulanda, Hulanda cabia shen biaha caba. Ta unico pensadornan cu a cana dilanti di Hulanda ta esnan cu a pensa cu ta na papiamento mester duna les, a lanta e fundacion di Erasmo, e fundacion di Sky, Ka bira sky pre-universitario ku foi papiamentu, bo ta gradua na ingles, pero na Hulanda tambe nan bai ku na pre-universidad ku universidad bo ta bai ingles, pero Ta examen mas ingles. Des. Nos ta pasa examen na ingles, ingles di Oxford. Ke desir di nos tin pensadornan ku ta bai rumbo nobo, pero enseñansa ainda no a bai esei. Anto nos tin muchu hende ku nan tin un bagaje Nacionalista cu si ta wordo distra paso si bo wak bon den eleccion pre-eleccion cu ta tin pueblo a reken af toch un hende cu ami ta yeg tin hopi experiencia pero pueblo a keda cu smaak marga paso e no a hinca Humphrey Davelaar aden. Ja, pero mi ta kere di otro banda e persona ta despues di e ke el a sali bia pasá ke no a logra, segun mi el a bin profilá asina. Pasobra e tambe a sinta ku su un asiento, anto esei mi a referí na dje, ku el a permití hopi kos pasa. Dus e ora ei ta eskon Esaki ta e cosa cu ami ta bisa hende, wak e trayectoria, no e hende, so pasobra mi no ta huzga riba e hende, mi no conoce e personanan, pero e trayectoria y sigur como figura publico, como gobernante, ya, bo tin un opinion di e maneho, anto e ora mi ta duna mi opinion riba dje, pasobra e persona tambe a sinta cuater aña, a mira yen cos, a firma, a rubberstamp como presidente di di parlamento tambe a haci yen cos. Dos parlamento, dos gobernacion. Oh, wak aki. Tin hende ta bisa, Nami Suzy numa. Pero Suzy ta karga tur e ideologia di Moisés Frumencio da Costa Gomez, e buki aki. Ta riba e buki aki pode ser ora m'a mustra i invitá nashonalistanan bin papia ku mi. Pasobra mi konosé tur kos di Nashonal. Mi tata tabata relashonista públiko di Nashonal. Mi tata ta bon amigu di papi Jesurun. Mi papa tra ta papi a yuda e partido aki nan. Ke desir, mi papia ku mi no. Pa mi hasi e pregunta ku bo a hasi ei. Te na unda di bèrdat bo ta nashonalista? Bo ta den e partido, bo ta nashonalista, bo ta karga e prinsipionan aki, awor bo ta bai Conclui e trabou ei si duna chens a un otro pregunta pa bo stra cu Democrat a sabiendo cu Democrat esun ca pon pa nos na Nacion Uni door di kibra e trabou di Democrat lo bo presente Democrat bis'e epa warda mi rato si nos ta den e catacumba aki ta bai hinca nos pasobra si Nacion Uni a controla Hulanda Hulanda no a bai asina leu manera la bai den e momento aki i pe keda pendiente pasobra e siman aki lo mi bin ku Lionel Yanga pasobra e mesun hendenan ku ta den fundashon di di Schouwburg ku nan di ta na kima nan niun tin prueba ku ta ken a kima nan di ta nan ta den fundashon di Nos úniko stadion na Rif kaminda Pele ta tei, Mohamed Ali ta tei, kaminda bati Feyenoord, kaminda bo por hinka un museo di deporte ku no tin lugá pa karg'é. Bo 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 por ta kreativo. Nan ke duna Nederland, nan ke duna Holandes nei. Osea ta un tereno e ta. Anto e ta serka banda di laman ei, tes ku nan por desaroyá algu atrobe. Ta mira sentro por, si nos ta bisa nos tin nos enseñansa, kultura i siensia etsetera na pechu, Sentro por Arte mas ku dies aña segun mi el a kima, a kim'é of whatever, pero nunka no a bin un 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 sentro di un sentro sine bèk na su lugá pa pa ilustrá ku bo ta pone kos e realse. Na Merka for di den basisschool tin aktuashon, tin músika, tin diferente dje e desaroyo di e ser humano atrobe. Pero nos a focus solamente riba beisbòl, awendia futbòl atrobe, pero beisbòl ta esun ku nos a saka medio pelotero, pero tin hopi mas talento den nos pais. Gobernashon a a focus riba petroli solamente, rafina petroli, despues a bin offshore, pero no a focus desaroya mas, caminda foi 2012 y prome tabata sa cu 2019 e cos ta termina, pero a keda mane un baca ta chupa riba e e e e e tetero pa haya, pero no a traha di a crea otro pilarnan, anto ta pesey mi ta bisa cu Un kos mi ta bisa, Chavez a hasi, ami ta gusta ku el a hasi ku el a invertí den e hendenan di ménos klase, pero el a el a e no a diversifiká sufisiente, pero tambe tin di aber ku e podernan di otro paisnan ku a strob'é pasobra nan no tabata mira pasobra esnan paden ku tabata di segunda klase i tambe e rikunan no tabata no no tabata benefisiá mas i esei a pone ku nan ke nan a nan a kibra su pia tambe. Pero el a krea un banko nashonal ku a pa krea traha kasnan di hende. Hopi área den serunan ku tabata tin e shanty housenan ku tabata kai tur be ora awaseru kai. Te skon el a krea barionan nobo. El a sòru pa pa komo hendenan ku no por skibi ni papia te skon haña edukashon. Te skon el a el a hasi pa ami Básika, den sierto dje áreanan un kosnan bon, pero naturalmente ora bo ta haña bo ku hende rondó di bo òf bo mes por kambia tambe den sierto arenanan dor di kosnan ku ta pasa òf ora bo yega na muchu poder tambe por kambia hende. Sí, anto no lubidá ku den e e e e e e awe nos ta na e dia dos. Awor ta bay bin e presion riba e partidonan cu ta pica dilanti. Awor ta bin presion riba Rene Rosalia. Ta bin presion riba pen. Ta bin mas presion riba PNP. Ta bin mas presion riba Corsou di nos tur. Ke decir, awor ta bay cera man pasobra e poder Ku ke mantené kosnan den status ta. Bo ta tende vishon ta un menasa mas. Bo ta tende kem ta un menasa mas. Ta nifiká ku e poder einanan, e partidonan mester ta mas kla pa bisa den e área asina agudo di miseria, bienestar i vivienda ta ken konkretamente a sali bisa Tur e kasnan ku ta tini wòrdu duná na e hendenan. pasobra nan tin derecho riba dje segun lei, e ta bai pui nan. Ke esei Fundashon Kas Popular bula riba kai bo. Si Fundashon Kas Popular no ke hasi loke ka ta bai traha kas pa pueblo. Ok. Awor aki nos ta papia ku nos ke nos ke bai duna um, naturalisa of komo ta bisa duna permit na e estranheronan. Tin kas pa nan? Kon bo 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 infrastruktura ta reglá? Kon bo kosnan ta reglá? Kon e kos ta reglá pa belasting? Mane Angelica a bisa ka. Dus tin hopi kos nos ta djis grita pa grita. Anto ta p'esei mi a bisa ku No, mi no tin ku bai bisa bo kiko mi ta bai hasi. No, e ta parti di mi maneho di pais. I e ora bo bira parti dje pais, bo tin ku bai kontribuí meskos ku tur otro hende, sin ku mi ta bai pidi bo, sí, pero tene kuenta ku bo tin, mi ta informá bo di ki ta e reglanan, ki ta bo derechonan i ki ta bo obligashonnan di e pais. Meskos ku unda ku mi bai, sea ta Hulanda òf unda ku mi bai na mundu, mi tin ku apstené mi mes na e reglanan dje pais. Anto si mi no por integrá sin pèrdè mi identidat, te skone e ora ei mi no ta kontribuyendo na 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 un manera konstruktivo pa e pais. Sí, ta p'esei e punto klave ta bira e ordinana. Si suponé ku ora firma koho ku nos wak koho ta pará, laga e indokumentadonan drenta pa asina ei fòrsa yu Kòrsou gana ménos sèn. Anto e ora ei ta nifiká bo a partisipá den un kos kruel, pasobra bo no a partisipá den laga mas dòkter yega pa no tin no di para den rei sinku luna pa oogarts, spesialista, etsetera. Bo no ta habié na un grupo pudiente ku por drenta fortalesé bo ekonomia, sino bo ta hudando e wega ku Hulanda ke. Anto einan e punto ta sinta. Anto e ko inderdaad, paso bo ta haña bo ke dokter spenan ku ta bin bisa bo si, pero si nos no a firma, nos no ta haña sèn pa e pa por a sigui ma paga gastunan di gobièrnu etcetera. Anto esei ta e banana ku un pa mi un dje banananan ku Angelica a papia di dje pasobra nos ta bai hunga atrobe riba emoshon i nesesidat di e ser humano ku hopi lo bisa si inderdaad anto ta eskon mihó nos keda boi Hulanda manera hopi ta bisa bo ku Si no tabata pa Hulanda, si nos no tabata boy Hulanda, kiko lo a para di nos? Ami ta bisa ku si tin mester, si bo ta responsabel, kuminsá fo'i chikí, ta eskon na kas, mir'é fo'i den aspekto di kas, si bo ta responsabel, tata di famia òf kabes di kas, whatever, solitario òf no, Bo ta bo tin ku kuminsá krea fondo pa si kualke kos pasa den bo bida ku bo tin un reserva. Esei ta e kosnan, pero atrobe bo ta mira e inmadurez i asta presentadornan di programa tambe ta bisa ku si, si no tabata pa Hulanda. Pero no, unda e madurez di nos ta ku nos a bisa ku no, ok, danki Dios ku nos ta mará na Hulanda ainda, pero Dikon nos no a krea un pòchi? Dikon nos no ta implementá e kosnan ku tin ku hasi? Tur hende ta bisa bo ku sí, pero ta eskon ku no. Mane Meneer Martina ta bisa bo den laatste ku sí, ta eskon ta no ta Hulanda a bisa pasó Hulanda nos ta bezig e kosnan aki kaba. Años kaba. Dus e ora e otro pa ami otro mentira atrobe pasobra si bo ta bezig pa aña kaba, dos tres aña pasá, segun mi ta 2017 òktober, novèmber, Rutte a bin ku nan a papia tokante tambe e groeistrategie. Un aña pasa, nunka bo no tende nada mas. Ta ora e problemanan aki a presentá atrobe, e ora ei no no ta groeistrategie mas, pero hopi kos a kambia, a kue tur sort di nòmber ta bin daarbij. Anto e ora bo ta mira e e ku nos no a prepará, nos no ta asumí, nos ta bezig ku nos mesun pòchinan, nos no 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 e e nan ta bisa si ta brandblusser paso esaki esaya. Tur e problem, mayoria dje problemanan ta pasobra no tin maneho, pasobra den bida sea ta den ko ami komo individual, famia òf den negoshi òf komo den ki área ku mi ta, semper kontratiempo lo bin. Mi tin ku ta prepará di básikamente i sa ku kontratiempo lo bin. No tur ora mi sa òf mi ta mir'é òf kon, den ki forma, pero kontratiempo ta bin i si bo ta responsabel, tin ora nos tin ku pasa dor di kosnan pisá pa nos por yega na un fundeshi bon stabil pa sigui krese, pero bo mester ta den bo mindset kaba mane Gwendol a bisa tes kon e transformashon di e mente. Pobresa tambe ta un kos mental, pero tambe tes kon mayoria di e kosnan ta e ta kuminsá den mente i si no duna realse na nan òf supla bida den nan positivamente òf negativamente, nada no ta kambia. Dus pa ami mi ta tene. nos akshonnan di mi mes i di kualke hende responsabel. Paso komo hende nos tur por faya, komo hende nos tur tin nos strugglenan, nos ta purba, ta eskon nos hasi, nos ke hasi nos bèst, pero tin sierto kosnan bo ta mira i bo por pone punto riba dje ku e kos aki no ta mas kuenti mi mi no ke hasi mi bèst òf ta faya, no, ta doelbewust, anto e ora ei nos tin ku reken af ku e tipo kosnan. Si mi haña un komentario di Gwendon mi ke mi ke mi ke para un rato riba ke riba dje. Pasobra manera bo ta bisa religion tambe ta un vehíkulo. E por ta un vehíkulo ku fariseonan a bandoná e prinsipionan di Dios pa nan posishon, anto nan a bira kondenador di hende, husgador di próhimo. Ta p'esei ku bia Hesus a bisa nan, Si abo no tin piká tira e promé piedra, pasobra mi no a bin pa abo ku ta klama, a bin p'e pekador. Awor, P'esei mi ta kere kombersá tokante di doktor, pasobra no lubidá, doktor finalmente a mustra religion katóliko e tarea klave ku nan ta tin. Nan tambe a yuda wanta e grupo élite i nan tambe den forma ku nan a organisá iglesia ku Santa Ana den bario ku konfesionario ta pa yuda Di dia djawe. Goberna e grupo ku ta goberná sa selashi di loke ta pasa, anto tackle preshon ku ta bin. Anto kiko ta e preis ku el a paga asta ora el a muri? E ta tin mag di wòrdu derá den Santa Ana Katóliko. Nan ning'é der'é. Ta meskos ku e chinesnan ku nan a dera den chik'é porko. E nan dera den Santa Ana Katóliko, despues nan a bai der'é na den un graf bunita pa su doño na na kaminda di Caracas bai na nomber kita un rato Botelier. Botelier. Anto riba su graf ora bo pas'é te graf di mas grandi bo ta wak ta bisa as no hasi ku otro loke bo no ke pa nan hasi ku bo. Anto esei ta un fundeshi. Ta E nifiká. Hesus a bin riba dje. Hesus a bin pa ta p'esei el a bisa mi no a bin pa kita lei pero pa trese nifikashon berdadero. Anto ei bo ta mira ku Traishon no ta kos di awor, tabata din semper. Manera bo a kuminsá ku bíblikamente, si bo mira kiko Kaifas a bisa, Unu mester muri pa henter humanidat wòrdu salbá. Dus e ora ei bo ta mira konspirashon den e núkleo, anto ei tabata esun di iglesia, anto bo ta mira awendia, manera bo a bisa awe, te dia djawe, si bo bai Den ter e kos di covid aki nos ta papa ta sali bisa nos tin ku yuda otro ko pero Vaticano tin reservanan ku tur e chanchuyonan ku nasi oro pero kuantu a saka pa yuda hende kuantu a yuda dus ei bo ta mira e kos atrobe ku tin podernan den mundu i nos no por deskarta esei ku nos por nombr'é komo ku bo ta bisa bo ta conspiracy theorist bo ta wap awendia ta esun ku ta kita wapi ta kiko ta tòn nos ta stempel nan ku tur tipi nòmber Djis pa por evadí, manera bo a bisa, bo a trese e buki, bo ker a puntra, hasi pregunta a base di e buki, pero nos a evadí, nos a purba eskivá e koe pasobra nos sa ora nos bai profundo, e ta bai tackle sierto kosnan, e ta bai ilustrá sierto kosnan ku nos no por kontestá òf ku nos ta mira ku nos mes a partisipá i ta partisipando den kosnan ku En bes ku nos ta bisa di un banda ta elevá nos pais, pero ta mas ta kibra e e outonomia, pero tambe e ser yu Kòrsou, e identidat di e ser yu Kòrsou, si ta bo ta blanku, pretu, no ta mak uit, pero e e e achtergrond di e ser yu Kòrsou ku a nase, lanta akinan, ku e kultura akinan. Sí, anto ora bo wak, por ehèmpel, finalmente E impacto di loke Democrat a haci. Pero bon, dos partido cu ta den graf ta reaparece riba nos escenario. Pero ora bo mira e dos partido den nan gloria, tempo di e homber dje esaki, no? Tempo dje homber dje dje trabao aki, no? E daño ku demokrat a hasi ta masha grandi. Téknikamente, Nashonal un por traha, ni maske kiko pueblo bisa, no por traha ku demokrat voorlopig no mas. Paso Pero kiko nan a respondé awor si ta pa bienestar, ku nos ta mira ku ta pa bienestar di pueblo? Den e konsepto di nan, di kada ken atrobe e ora ei sí mi ta dispuesto. Ku tur e, ku tur kos ku nos ta papiando awor aki, ku e gobièrnu aktual a pèrmití, a, a, si no ta tur kos, pasobra ta bisa sí, no, no ta, ta, nos a haña nos den tur e situashonnan aki. No ta tur situashon a haña den dje. I tambe komo se, si bo a bisa mi ku ami sí por karga e trabou, ami sí por hasi un diferensha, bo mester sa e núkleo, bo mester sa ku tin diferensha. I no lubidá, for di 2010. For di 2012 ku e gobièrnu di Schotte a kai, den tur asignatura ku a bin despues tabatin elementonan di e di par òf tin di nan di nashonal den dje. Sea tabata komo indivi komo ta bisa individual parlamentario individual òf den otro forma pasobra 2014 òf ta 2015 tambe par a bin bei den den e gobernashon di di ku tabata pais Pueblo Soberano paso segun mi el a kai un di nan a sali anto para tuma e lugar un aña y mei para keda te te a minister Rhuggenaath tabata minister di economia te despues di eleccion atrobe dus bo ta mira cu nos no por bisa e cosnan aki nos a haya nos den dje pasobra como parti di e gobernacion bo tabata tin inzicht caba Pa e chikí ku bo ròl tabata den e kos, ta eskon bo tabatin inzicht den tur e kosnan ei. Dus, pa mi e ora ei ta riba e e kosnan ei ami por hasi pregunta òf ta krítiko. Anto ta pueblo, kada ken tin ku skohe pa nan mes, pero mi ta bisa te kosnan aki ni, anto manera bo ta bisa, no, a bisa wei tambe, sí, tin, nos ta focus riba e kosnan bou, kiko Moises a hasi, kiko tòrnu, kuantu hende a hasi bon, pero si tin rais, paso den un palu, si no saka rais tin mata, Bringa mosa ku kos. Si bo no saka rais ku tur, e ta bai krese atrobe. Ta p'esei den un kaminda den Beibel Dios a bisa te sko, Mi tin ku laba, mi tin ku kita tur kos. Tabata tempu di Noa. Pasobra si no, pero e faya atrobe tanten di hende i e naturalesa di hende ta den, a keda atras, kos, semper shushedat lo, òf sierto kosnan lo bin atrobe. Ta p'esei tanten tin rais, tin sanger den dje, òf e ta, bida ta flui dor di dje, ku kosnan lo por kon bon ku bo por Bientu nobo ku por tin, semper lo tin kos. Anto bida ta mustra ku semper lo tin sierto Hudasnan òf semper tin elementonan ku ta traishoná patria i nan mes òf nan ruman. Sí, anto tin, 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 tin sierto prinsipionan. Tin un pasashi den Beibel ku ta bisa bo, si bo a biba un bida di piká, Anto bo bira bek hasi bon, bo ta ser konsiderá komo bon Limpi, den bista di Dios. Ezekiel segun. Pero si bo a hasi semper bon, anto na final bo ta bira pa hasi malu, tur e bon ku bo a hasi, Dios lo no kont'é na bo fabor. Ta nifiká, e ta mustra bo atrobe ku e ser, fuera di ku e tin edukashon, e tin prinsipio, pero e tin spiritualidat tambe. Ante pidi tambe ta bashí. Anto ora e pidi ta bashí, ante ora nos ta tende jingle, nos kier sa ta propagá mi tin di propagá, nos kier sa e jingle di mi ta mas mihó, e jingle di bo ta mas mihó, e jingle di mi ta mas mihó tra, ta ken a trae ta. Pero ta bende bo ta bende un produkto ku hende lo skohe, anto finalmente ora bo kumpra e kos bo ta bisa, Bata, e ta hasi e kos ku mi a spera. Desapuntá. Anto bo ta sali desapuntá. P'esei ta hasi e preguntanan for di djawor. Anto lo mi sigui hasi nan pasobra tur esnan ku ta warda elekshon pa disidí, ami ta bisa vota kontra nan, no vota pa nan. Pero si e lider no ta sabi un kontesta, anto riba e partido si tin hende ku abo ta kere riba dje, vota pa nan. Ku otro palabra, Ami ta proman, pero tin Wairel Vizcaino ku ta traha den enseñansa ei, tin Marlen ku ta polis ku semper a aktivá. Podi ser bo ta p'e pesa ku bo ta kere den dje, aunke ku esei lo no hasi hopi efekto. Loke Anto mi ta esei ta mi punto. Ku kuminsá hopi be ku bo por duna e konfiansa na esun, pero si na final di dia ku ta bai djis sigui e liña general, e ora ei anto sigur komo parti di un organisashon bo mester ta un team player. Pero esei ta e otro kos tambe pa ku parlamento. P'esei nan ta bisa si a hòrta un asiento, no e pasio ta unda e diskushon ta keda kuenta di si e asiento di e partido òf di e persona. Un partido, un organisashon no por huramentá. Ta e e miembro por hura, elegí por huramentá. Ta p'esei si algu robes pasa, ta e miembro bo por tackle. Ta e miembro, Ministerio Públiko por kondená e miembro. E no por kondená e partido. E partido no ta un identidat, e ta un rechtspersoon, e tin sierto protekshon, pero ta eskon ta e e e e natuurlijk persoon mi por tackle. E rechtspersoon, ta p'esei, sí, ta p'esei den negoshi tambe ku un BV. Ta protege of un NV tin cierto cosnan cu e no ta un natuurlijk persoon, e ta un rechtspersoon, pero ta si e si por prueba cu e e e natuurlijk persoon a fraude, nos ta bay tras di e natuurlijk persoon. Ta pesey ta e e organisacion no por huramenta manera bo a bisa, ta e miembro, den ora ey ta e miembro tin un carga consecuencia, ta pesey cu e asiento ta bira di e miembro y e miembro por bay cune, pero ti aki tambe cu tin cu trece edukashon den e tipo di kos aki, pasobra partidonan òf miembronan di prensa òf programanan hopi be ora tipo di kosnan aki pasa, nan ta bai pa esun òf e otro, nan ta kue, pero entonces kon nos tin ku bai kon e kos ta, nos tin ku splika e kos. P'esei hopi pueblo no ta komprondé mas parti di pueblo pasobra no ta di unda, no nan a hòrta pa asiento di partido, no, pero e partido no por huramentá, mi por komprondé ta e partido a yuda bo yega na e asiento, e vehíkulo ku bo a usa, ku a hasi mi eksitoso, sea ta mi negoshi, mi lokual sea ke ta, òf bo bo estudio, bo funshon, pero ta e abo tin ku karga e konsekuensha dje bon i e malu. E partido ta sigui bai su kaminda òf no, pero na momento ku e terminá, ta p'esei mi pregunta ta atrobe, si mi idealnan ta mas grandi ku esun di e partido, pasobra e vehíkulo ei por kaba na kaminda. Despues ekis tantu aña mi outo, mi tin un kambia mi outo, pero esei no ta nifiká e destinonan ku mi tin ku bai a kambia. No, pero bo E vehíkulo. Sí, pero den negoshi tambe antes mas aña bo tin ta traha den un kompania, mas krédito bo ta haña. Awoki no, e kompania ta un vehíkulo pa bo por logra bo loke bo ke logra. Pero si e kompania no ta nabe mas, bo ta move pa otro kompania. Anto, einan e punto klave ta sinta. E punto klave ta sinta ku e votamentu ariba sierto momento, dame djis ku e análisis di man. E ta bisa, ok, Marlen lo ta bon, Payo lo ta bon, Airel lo ta bon, kara nobo, pero e chèns pa nan bin bèk, nan lo kai atras, mi ta duda na e tòg. Ke si bo ta mira kon difísil e ta ku asta ora bo ke duna algun kara nobo ku ta fresku, ku lo bo no duna nan pasobra bo ke hasi mihó choice pa e kambio. Anto si esnan ku ta bin mester bin ke kambio no ta bisa bo kla Ku si nan ta bai pa e kambio anto se bisa mi fecha wak bisa ah vota nashonal ta meskos mi vota pa man ku par mi tin un par di kandidato den man ku par ku mi ta prefera di duna nan mi voto en bes di nashonal ke si mi ta fortalese man of par e ora ke si di e preguntanan ta balido si bo no por Pero un pregunta Of un punto ta escoge cu ami lo analisa como un votador mi ta wak van ok si bo a bisa tin candidatonan cu mi ta mustra cu ta bon ya nan ta hendenan di cierto kieme di mi por confia nan nan ta riba e lista mi ta bisa mi ta wak e trayectoria en sigur si nan tabata den politica of nan ta tuma parti den e contienda di e ultimo periodo ok bijvoorbeeld Payo ah ok e ta bon mi ta mira e tin conocemento etcetera pero Kon el a, ora el a haña su oportunidat pa pa stem, pa pa vota den parlamento, kon el a vota? Tabata tin momé puntonan ku el a te tin obheshon, awor mi no ta papia negativo dje persona, pa niun e no tuma mi na malu, pero e otro banda mi ta bisa, tin kosnan a tuma lugá último añanan aki, por ta 2019 e bendementu di UTS, tur ko tur ora tabata non-disclosure, meskos refinaderia, non-disclosure. Anto kiko a pasa? Ku no, tin ora nos ta bula pipa, no, ta nos no tin e e e kartera ei, ta e kartera ei ta pertenesé na esei, dus mi no por papia over di dje. Pero si ba ba stem, ba vota pa benta dje organisashon. Awor a sali ku no, a bende e organisashon a UTS op afbetaling. Dus e ora ei bo tabata sa pasobra bo a vota of bo partido a vota ku den bosnan konseho bosnan tabata sa di sierto kosnan. Dus e ora bon anto esei ta e kos ku hopi be nos ta tira falta, no ta esei no tabata mi kartera. Anto mi ta kere henter e konstelashon di nos sistema politika tin ku wòrdu revisá. Anto tur sistema lo tin nan bon i nan malu, pero si bo duna un asignatura di un anto ei bo ta mira e bon i e malu pasobra na Merka ba duna un partido ba kis p'e e a pone e presidente sea nan bai bon òf malu anto e e ta dura e periodo di e kuater aña òf sinku aña na Venezuela òf seis aña unda ku bo ta por karga nan bo sa ku e partido ei òf e gobièrnu ei ta sinta tin stabilidat den gobernashon. Si tin stabilidat den e manera di goberná òf kon nan lo bai goberná ta un otro punto. Pero den e kaso aki ku kada bes si tin miedu ku tin esun ta bai strek saka e stekker, e ora ei nos ta bei ta lobby so nos ta bei anto ei bo ta yabu ku e gober no tin kontinuidat den gobernashon ku ta pone ku hopi bia ku bijvoorbeeld e koi wellness mi no ta pro sierto kosnan den dje pero no tabata parti gobernashon Awor a saka e stèka, e persona òf e partido no ta den forma parti mas, a saka e stèka. Dus e ora ei ba kibra un proseso den e gobernashon ku por parti, por ta mi no ta di akuerdo ku tur e figurantenan, pero si e e bases pa progreso òf pa salubri ku ta benefisiá e salubridat di pueblo t'ei, dikon ta saka e stèka? Pero papi es un punto clave pasobra den análisis di Payo e ora ei manera nos ta wak e, bo ta bisa na final mi ta vota mas tòg be. Ke desir di. Esei ta mi opinion. No, loke mi ta A mustra. base di, No, si. kada ken tin di hasi nan análisis Si, pasobra si. podi ser un hende ta un kandidato pa bo, anto finalmente bo ta bisa ora mi hasi tur e kos aki ta un voto mi tin tòg mi ta dun'é. Mi ta duna un kaminda ku tin mas forsa. Awor mi ta bay wak riba reformador. Kòrsou ta tin tres reformador. Uh, Doctor Moisés Frumencio da Costa Gomez, e ta tin Henry Wills, que paz descanse, Anto e ta tin Gerrit Scott. Paso bon ta komprondé si ku kon ku bo a bring'é, kon ku bo a eliminé. Awe ta un consensus nashonal ku un di e mihó polítiko ku Kòrsou ta tin ta Helmin Wiels ku Schotten. Ja. E taya Bo por laga ta Bo di por laga akuerdo kon. Tin un taya poné einan ku ainda no hende bin kue. No. Anto, einan mi ta buska esnan ku a mata Hesus, tin hende ta bisa el a muri ku kriminal, pero otro ta bisa el a sakrifiká su bida pa humanidat, pa e ta den un posishon universidal pa salba shelu i tera. Ke disi tur kos ta kon bo ta wak, pero si bo no tin bon informashon, bo ta yega na mal konklushon. Anto e voto ei ta un voto e ta. Ayera mi a saka nan. Ta un voto e ta. Pode ser bo por bisa mi ta trom op mi kasá, mi famia, sin influenshá mi ta bisa. Ami ta yega asina aki na dje. Ta esaki ta e metodo ku mi ta usa. Anto ora pode ser bo bo voto por bira sinku den un kas òf di amigu ku konosínan tantu voto. Ke desir di ku e análisis e loke mi a mustra ta ku Si bo no tin e klaridat, hende finalmente ta bai skohe. M'a splika un bia kaba. Mi sabi kiko saté batata ta ta smak. Kobe, ja, smak. Dus, Anto mi mi sa no ta bai mas o purba algo menos. nobo. Mi tin gana di kome saté batata, pero mi sa, mi ta E yega. chukulati na Bèlgiko ku bo ta bisa. Ai, ora mi drenta den chukulati Bèlgiko. Poi ser mi ta sali ku un tobo. Toblerone. To, to, toble, Toblerone of, um, of, of un de Cadbury. Mi ta koi un de otro nan. No, paso bo sa kon e ta smaak. Anto esei ta e problema. Ora ku nos sabi kiko ta mihó, anto ta bon pa e partido sali bisa nos, manera René ta sali bisa, no kontra Coho, no kontra Landsverkeer. Si bo ke keda sin vota pa mi, pero no Pero yora mañan. Despues nan ta, si, esei ta e punto, paso nos ke kambia, pero nos no ke tuma e akshonnan ku ta hiba na kambio. Kiko lo bisa despues ku, si, pero, si, si, pero si nos no firma, nos no por paga ambtenarnan, nos no por paga nos gastunan. Anto e, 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 e kachi di miedu ta wòrdu engendrá den e, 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 e nashon atrobe. Anto bo ta haña bo ku tambe pre, miembronan, miembronan di prensa òf programanan, hendenan vooraanstaande, tambe ta bai pusha e karta ei ku nan ta bisa bo ku si, antes kon inderdaad esaki ta e mehor eskoho pa nos pasobra si no mira kiko Hulanda si si no nos si no tabata pa Hulanda unda lo nos tabata dus ei e miedu ta trenta ku hende ku manera bo a bisa anterior den un otro programa ku apesar ku nan sa ku por ta ku René Rosalia of cierto partidonan of integrantenan cu por hiba na un cambio por cuminsa planta un fundeshi pa por hiba na esey, nos ta bisa no, nos ta kere na locual nos sa pasobra ki lo para si aki rato mi no por come? Kico lo para si mi. Of e ta mucho preto, of of bo ta pint'é cu tatula e ta para ta dje cu no ta berdad. Awor a mi pone mas miho pasobra riba mi no tin no di menciona e nomber. Un di nos top hendenan den sociale zaken, SOA, no? A pompa kuné. SOA ta un porkeria awor aki. Bo por yama kuantu ingeniero ku bo ke, basta nan bisa, it takes a village to raise a child. Yen slogan, dikon no ta sita Yandy de Paula? Pasobra nan konosé Yandy de Paula. Dikon nan no ta sita Piar? Dikon nan ta sita Brion? Hendenan eksitoso. Pero e señor ta na Hulanda trahando, pero SOA kai den otro. Pasobra e tabata mas grandi Ku SOW mas grandi ku Kòrsou. No nada esei ta pa abo dushi. Tico, Tico, sorry ku mi a drenta un ratu paso mi a sigui boso konversashon sumamente interesante. Mi ta mira e komentarionan tambe, pero mi kier mi kier agrega un kos so. Anto esaki ta algu ku nos mester djis pensa riba dje dikon el a bai asina. Si bo mira e pre-elekshon ku tabata tin, tabata tin tres alternativa. Nos ta papiando di un Kòrsou ku tabata kansá, fadá, desgustá di parlamento, desgustá di e gobièrnu. Bo ta sali for di e punto di bista, pueblo ta kansá, pueblo ta buska un alternativa. Ta tin tres, René Rosalia, Komun, antobra ke Yui Bebe Royer, ku ta ke kambia konstitushon. Dos di nan a pasa den chiripa, esun a kai afó. Kiko nos ta mira awor aki? Business as usual. Tur hende ta bai bario, saki kuminda, nada nobo. Tur kos ta keda mesun kos. Mes, mesun kos. No tin nada otro. Anto, e kos aki ta un wake up call ta pa nos tur ku ta siguiendo e elekshon binidero. Ojalá en berdad, meneer Busby a, a bisa awor duidelijk, ojalá en berdad e hendenan por regret i los for di e miedu i ban vota konsiente i no vota pa seguridat falsu ku segun nos ta esei ta esun. Sí, anto Hopi papi, vervelend. papi es un punto clave. Pero no olvida, nos di 69 aña ku tusa nos sen pa informa pueblo. Despues, bo mira ku mi programa un ta entrevista partido politico, sino hende. Anto mi si ta kere den Susi su sabiduria, den Marta su sabiduria. Ker disi di ami si por distingui un cos for dje otro, sin ta hues, paso nos cada un ta comete eror den tramento, paso bo mester ta Period. bo mester tin un hende cu a negosha como consultant ka mira ki decision mal a tuma, Anto a ni a a mitiguá mas daño anto ku a bini. Naturalmente tur tur gobièrnu lo hasi fout, pero bo mester wende ku por para Hulanda tambe. René por para Hulanda, Kòrsou di nos tur por para Hulanda. Mi ta kere Cooper lo por para Hulanda, Carlos lo por para Hulanda. Pasobra tambe a firma Carlos di el a bisa, se está perpetuando un golpe de estado. Bolbe wak e video ei riba YouTube. Ta un golpe di estado tuma lugar. Ke desir, loke mi ke bisa ta, despues ya kaba si bo wak, mi ta sakando patria amor, mi ta saka nos ke sa mas mas profundo. Despues di esaki no, ta riba nos kultura, nos enseñansa, nos eskritornan, nos artistanan lo mi bai. Paso poko mi importa si e pueblo aki vota malu, anto añe den difikultat. Pasobra teknikamente e ta hinka ami ku esta manera mi wem den e posishon ku ta muri nos tin di muri. Pasobra Anto, revolushon mester bin pa para bakamunderia na Kòrsou. Anto, anto, wak, awor mi kier a bisa Wendel, pasobra ya, mi ta bisa mi ta bai dje dip ei, pero wak Nacional a bin ku strategia masha bunita. Den front, yen mucha yòn, Wendel, e meneer abogado, Kit, pero no lubida eh, patras ei, no ora elekshon pasa, ta masha kadaver tin sintá ta warda ku ta kadavernan ku strea ku boton riba dje ku tin años ta warda pa nan por bin bek. Anto e Pero kos ku mi tur tin miedu respet, di dje. ku tur respet señor Henry ta eskor, pero señor Herbert duna, mi ta komprondé di un banda, pero bo a duna un remake ku, ey, si mi tabata na Kòrsou lo mi a vota, dus mi ta komprondé pida, pero e ora e ta ilustrá ku Hopi be nos ta nos ta empoderá sierto cosa, pero e mucha mi ta pera ku tur su sabiduria e ta purba e mi ta ke e tin kurason p'e kos, anto e nan ta Sigur. hopi be ora bo tin eksperensia bo ta lubidá òf bo no tin e konosementu di sierto cosa pasobra akinan ta overrule, pero ya si bo bisa ami ta ken mi ta. Pero na momento di di berdad nos ta bay mira paso si nos ta berdad Nacional a tuma parti 2014 2016 ta Nacional a forma parti cu locual Tico a bisa hoy ta escon cu anto esey mi ta bisa hopi be nan ta kibra pia Angelica Angelica di asa garganta cu ora monknan tabata sinta tin cos mal a pasa nos tur ta grita tin di nan ta bisa riba cierto programanan unda e cuater shen miyon a keda ami ta bisa un hende por horta un miyon 100.000, pero un hende no por hòrta kuater miyon. Unda e investigashon a bin ku ta pone? Anto e ora bo ta mira kuantu hende ta bai kai di tur e partidonan ku asta esnan ku ta asina elokuente, pero nos no ta hasi e kos te dia djawe, dies, ocho, dies aña despues, unda e investigashon parlamentario a bin ku unda e kuater miyon a keda? Unda el a bai? Pero nada dje kos ku aki si bo ta mira na Hulanda ta tuma lugá ku tin sierto hendenan den e partidonan, e e diferente komishonnan ta bai hasi investigashon ku kos i tin ora bo ta mira mane Pieter Omtzigt a bisa delaste m'a kansa pasobra kuantu be m'a pidi pa sierto dokumentonan e kos a keda skondé pero awor aki ku e kos a eksponé siguiente dia kos anto e koi ta kaba ku bo komo hende komo pasobra kuantu bo a lucha pa algu anto esei ta e preis ku ta tiki ta dispuesto na paga pa por hasi e pa por vervul e kos ku ta den e kandela ku ta den nan pasobra e ta kosta bo hopi ta mas lié ta p'esei Bijbel mes ta bisa ta eskon e kaminda hanchu hopi lo bai pasobra esei mi ta pas mi mes den lei ta eskon e ora mi no ta tuma asina tantu sla pero e kaminda smal ta tiki por pasobra ei bo tin bo mester por ta duru pa por wanta. No lubida ku ku a kabisa un rapòrt mas ku ta bisa ku komo gobièrnu a skohe asina tantu kos pa Tweede Kamer ku nan si sa ku ta traha binti kuater shete, ku nan tabata swak di hasi nan trabou ku ta pone gobièrnu den stramin pa nan no abusá di pueblo. Aki e parlamento un hasi ni investigashon, pero no sabi ku nan a hasi koi chambon, skonde dokumento pa pueblo, vota pro kontra kos ku a perhudiká pueblo. Anto hende nan téknikamente no tin rason pa nan komportashon di bin bèk. Awor ta keda na kada ken vota loke nan ke. E otro punto ta ku e votamentu mester kambia. E votamentu mester sali ku riba partido di man Payo saka mas voto ku Steven Martina. Riba e partido di par Steven Cruz a saka mas voto ku Rhuggenaath. Riba e partido di Nacional Gwendel a saka triple mas voto ku Ruthmila. Ante ora ei bo ta bai mira kon kos ta kambia na Kòrsou. No pa mi kibra bo, pero bo ta mira ku bijvoorbeeld de mi ta mi ta mi ta por analisa hende anto bijvoorbeeld si si bijvoorbeeld Payo a haña mas ku Steven Martina, Steven Martina no tin kunes paso mirando e persona ami analisando e no ta un hende ku lo bai sinta den parlamento. Ta e ke un directie, un, un, un um, bestuurlijke functie. Paso si no, ora e cosa pasa kuné, e lo a bai sinta parlamento, pero no, e no a sinta parlamento. Dus e ora bo ta mira ku, bijvoorbeeld, ku tur respet pa señora Suzy Römer, pero mi no ta mira e señora Suzy Römer ta bai sinta kuater aña den parlamento. Tin cierto um, politiconan ku nan kaliber of nan experiencia por, alblief? Mi di tesei te punto mester bira kla pasobra nos mester sa si ken ta bira parlamentario anto ken ta ken ke bira minister anto no lubida tur e djakanan ku a start tur tipo di kurso di ripente no pasobra ta ministernan ke bira nan ke traha consultant tin un set di djaka ku nan no ke bai den bo sistema parlamentario, pero nan ke lobby pasobra segun nan ta nan por salba Kòrsou. Wèl, nan no por salba ni nan mes. Tico, Tico, un pregunta na bo. Bo pronóstiko pa pa dos pa pa 19 mart. Mas o menos. Bo pronóstiko. Dame, dame chance ese maki. Ese maki. Ami ta kere ku manera bo si ku e sorpresanan ta bai ta desagradabel, ku ta bai tin sorpresa desagradabel pasobra esnan. E silent majority, e silent majority ta bin un rol. Korekto, anto ku esei lo nifiká ku ya kaba mas e plan. Si tal kos pasa kon e programa aki mester zwai den otro kos pasobra mi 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 trabou ta bay ta den mas e parti cultural historico. Nos tin lugar pa bo na Capelle, nos tin lugar pa bo na Capelle. Di Capelle bo ta? Correcto, correcto. Ay no, danki, danki. Danki pa boso tambe. Felis atardi. Danki, Feliz atardi. Great programa. Nos ta kaba asina ki nan ta tiro un kantika pa bosnan. Pa kustumá bosnan kantika, anto nos ta bai. Felis dia, anto tur kos bon. Laat nos dal. Igualmente. Ik was in de Antillen onder dat woord wereldeconomie. Daar is nu olie gevonden. Ik was in de Antillen, daar is nu olie gevonden waar een middenklasse gaat opstaan. Daar kunnen wij op dit continent aan verdienen. Nederland heeft daar ook altijd aan verdiend. We hebben hier met 450 miljoen mensen dadelijk grote kansen tegenover China, tegenover Brazilië. Daar is nu olie gevonden. In Nederland hebben jullie je mond vol van de vervuiler betaald. Het blijkt uit de enorme vervuiling waar we mee zitten. Het asfaltmeer, het asbest in onze grond hier, ons grondwaterprobleem hier, grondwater verdrenkt van, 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 van lekolie of wat dan ook. Tonnen, honderden tonnen, door die lekkage in de grond. Kòrsou, Dios su gloria i man ta riba bo. Nos lucha p'e viktoria, sigur ta garantisá. Kòrsou, Dios su gloria i man ta riba bo. Nos lucha p'e viktoria, sigur ta garantisá. In januari bezocht minister De Boer van Milieu Curaçao. Ze verklaarde geschokt te zijn door de vervuiling die oliemaatschappij Shell op het eiland heeft achtergelaten. In het contract stond dat de oliemaatschappij niet aansprakelijk was voor de vervuiling die achterbleef. De vraag is nu of Shell moreel verantwoordelijk gesteld kan worden voor dit milieuprobleem. Bisami kiko mas bo ke kita, Bista di pueblo ta fiha riba bo. Nos pueblo no ta aseptá mas humiliashon di yugo kolonial no. Bisami kiko mas bo ke kita, Bista di pueblo ta fiha riba bo. Nos pueblo no ta aseptá mas humiliashon di yugo kolonial no. Up until this day, neither the Dutch royal family nor the Dutch government officially apologized for their role in the transatlantic slave trade. Slave trade. Slave trade. Slave trade. Slave trade.